นั่งเวียนเอาเลยเยอะเวียนเอาเลยเยอะโครงการครบโครงครูนายครบโครงสถานะเพียบครบโครงสถานะการปัญหาครบสัตยานุครองชีวิตเยอะนั้นได้มีสมาธิได้ประโยชน์เยอะดังเยอะอัดจังเก่งเวียให้ยังก็อัดจังกลับดูได้ตอนนั้นยังหนึ่งรุ่นเดียวจมูกเวียให้ยังดังทางทอดอย่างไรนั่นคือเวียอัดเตียงเนี่ยยังตุบใบยางนาก็ได้คือได้มีสมาธิอย่างนั้นคือเวียอัดเตียงเนี่ยเราบอกทางอ้อมเวียอัดเตียงเนี่ยจังเรื่องศอกก็ได้ตุบก็ได้ลมบ่ายยางนาก็ได้คือเวียอัดเตียงในสมัยเดิมดาวเปย์ไปเลี้ยงมวยเย็นบัดบางเถื่อนไปปลุกเวียเชียร์บอมันเตียงครับยังไปเถื่อยังมีสมาได้ยังอัดประจำตามกบ่าเต้ยังรุดตะโรดอกสรายังรุดตะโรระบายระบำไอไอเซนเซนจุนการเรียนโขนาดาวยังการดูการเรียนปัจจัยสุดท้ายถ้าสมาได้เมื่อนั้นตามเหมือนเดิมอ่านกุยในตีนั่งแบบไปถึงตัวเดียวเยาว์บาลเนี่ยบัดสันเดียวเหมือนมีสมาได้บานศึกษาเรียนโซดกวาดตีดำนาในการบุกเบิกบาดชีวิตเมียนการศึกษาดนตรีเรียบยุจูบปลอดไอจีเรื่องธรรมดานะเป็นได้ยังอัดเคยไปทำมาได้จึงจังผลักดอกเบี้ยใช่ไหมปัจจุบันเป็นได้ยังศึกษาต้องเคยทำหน้าเยอะนั่งตามตำนานเทศบาลปัญญาโยปนังปัจจัยเยอะก็มันบอกบางคนไอเนี่ยจังปลุกไอ้บางเรื่องมันบอกบางปลุกยังมีสมาร์ทได้หนึ่งการสกอลดังยุโรปปีการศึกษาเรียนโซบทวนจังเนี่ยเรียนทวนมันเหมือนที่มันดูได้กูไอ้นัดเต้ปีปลุกยังไอ้รู้ในน้องปัญหาบ้างปัจจัยเนี่ยได้เหมือนเรียนทวนได้กูไอ้นัดหาได้บรรกูไอ้นัดปีปลุกควันมันไอ้กรุกรองคนไอ้บ้านเนี่ยควันมันไอ้รู้ในจมูกหนึ่งปัญหาลงจีบกับควันบ้านเด็กก็ตรอมเหมือนบ้านนะขนมใบเด็กก็ปงชุบให้เด็กไปเด็กก็เริ่มบ่มร่าได้ขึ้นมาได้เด็กก็จะทัวร์เรื่องไอ้เซ็งเซ็งก็หนังใบบ่มปิงก็พลักโดนนั้นก็จะบ่มปิงอย่างนั้นให้อาใบเด็กก็บ่มปิงนั้นเมียนเบี้ยเหมือนแม่นสัตว์จะเจ้าพ่อล้อแต่แบบชีวิตก็ได้โดยอุจจาระยืนกับบ้านจะยืนแต่พักสระยืนแต่เลี้ยงสระยืนแต่เลี้ยงแต่ใบยืนแต่ลมสายจะทำไมอ๋อไอ้อ๋อต้องเอาแต่ยืนบ้านสบายจัดยืนเกิดเปลี่ยนนี่ยืนแต่เสียโจรอ่ะนู่นอย่างนั้นยังเนี่ยเรียนทัวร์ยังขมิ้งยังจ้ามันกูอ่านนัดเองจังก็คือตอนไหนกูอ่านนั่นคือเนี่ยได้เหมือนเรียนไปพรุ่งเรียนเหมือนบ้านไอ้เยอะตื่นเพื่อที่เพื่อที่เครื่องปีจ้านะแต่ใบรับน้องจีบกูอ่านในบ้านนั่นนะนั่นจังขโมยโจรมปนังโอนโจรมปนังเอาคนจานใช่คนยำซำโจรมไกลยังติดกูไอ้ยังเลือกเมาแทะสัวแทะเนี่ยเรียนพ่อหนึ่งเนี่ยมันเรียนพ่อเนี่ยนะกูอ่านนั่นไอ้เพื่อนฉันยังคนบ่งบ่งน้องคนนี้เลือกเมาคือกฐาเนี่ยได้มันเรียนพ่อกูอันนั้นยมเรียนสำนวนมวยยมกฐาสำนวนน้องยมแต่งแต่เคยให้หนังลือตัวสมัยเปย์ได้มาเรียนศึกษาปทอก็ปัยังเลิกมาอันจังคือยมโยสอบท่าเนี่ยได้เรียนทัวกูอันนั้นปันแต่แต่เลยเมื่อตลอดมาวิ่งยมเคยท่าเนี่ยได้กดเรียนทัวได้อับปิทวมให้สักแต่ครูอับปิทวมปันแต่เบียนปัญหามันเตยคณีมันจอสำรองคณีไอ้ปีศาจเชงเก้ปัญหาคือไอ้เก้คือโลเพะกาจะไหนกาจะไหนให้เมียนกาไอ้ทางเนี่ยระบายเชียงไอ้จังเต้คือเมียนเพี้ยจานในยมสควอลไฮก็ยมจูบได้ให้จังตลอดมาวิ่งตาหนังกูไอ้อันนัดได้หรือเต้หรือก็สำหรับแต่เนี่ยอัดเรียนหนังกูอันนัดจังอ่ะนังยมจองสู่เต้ไอ้บางคนยึดทัวโจรมชาวออกนี่เต้ให้เลยซาไปได้เคยพวกคนจังสมัยครูนยมตัวยมไอซ่ากรมครูซ่ายมตัวก็มีในนักเรียนทอติจังไปในยมมาเรียนจังคือยมไต่ไต่จังก็นะจังตั้งไปได้พวกคนเคยเนี่ยได้เรียนทอเป็นปัญหาจังก่อนมาสู้สมรู้มวยเยอะจังให้จังจะกัดครูนไอ้ท่านใจตายยมกลัวไปโยกรมครูซ่ายมได้กอดบานเรียนทอเนี่ยจังกลัวโยกไม่พูดบอกกอดเคยท่านได้เรียนทอนั้นปัญหาจะมวยเคลียร์ได้ให้จังยมจังยมจังไอ้บ่บังโจรวมจากไหลนั่งไงแต่ยมกลัวแต่บ่สไลด์ตึปรับครอมครูซายยมได้กดปุ่มได้บ่โอนได้กดบานเรียนทอแต่กดเคยเนี่ยได้เรียนทอแบบนั่งได้จังแต่ยังกูในเย็บยุโรปกดทำแบบปีพุ่งยังทางเนี่ยได้เอาเรียนทอบานกูอ่ะนะปันแต่กดเคยมาไม่ทางเนี่ยได้เรียนทอให้เนยแต่เมียนไปนะฮะเนยแต่ดาวขึ้นเนี่ยเนยแต่ตราหมุกมอดเล็บสกาละไอ้จะดาวนั่งกดก็ทักหัดตะกัวนัดจึงกูกดติดจังส่งไอ้บ่ตัวอักนี่โจรวมไหลนั่งจะเอาคนจังนั่งไงสาธุสาธุไอ้อคนปุกวดได้จะนักเนี่ยเรียนทออันนั้นอันนั้นจะมาหากระสอบมวยตัวอย่างนะก็จะนักนั่งโดยเป็นลูกครูลูกได้มาลูกครูลูกได้แม่นดังทบองกับห้องไว้ลูกครูไว้นะแต่เพราะไอ้มนต์นั่งกับบองกับห้องว่าลูกครูลูกได้บองกับห้องไม่บองกับห้องไอ้ตัวกับหมวกยมกันห้อยลูกครูบองโอเคบองจำเตยมนต์ไอ้จำเตยมนต์อ่ะได้บองใหญ่มนต์เจ้ายมเป็นไปกลมตายังเวียดเคลียร์ติดโอเคโอเคจ้าอะไรชาวสำนวนนังบนนะได้ซะแต่ติดต้องยอมผลิตเตียนสำนวนชาวไปยอมผลิตเรื่องฐานแบบนั้นไงให้หนังเรื่องท้าครูท้อแท้เบียนปัญหา
dân dân tìm mua dân từ chập cù lại cho ba thà riêng thó rư gọi đằng thó yeah. Việc không đi rồi viên riêng thó hay nặng đằng thó còn ta riêng phạ rì giáp mình bà có thà đằng thó công rất này ca dô mẹn thà đằng chạc thà lúc mỏng yeah, bà thà dây rương đằng chạc thà lúc mỏng nó bị chọp bà đây miền tầm mê ta yeah. Còn tay trong bùa rương nẹ để riêng phạ rì giáp rồi ngay đi nè hay nặng rương thà khơi quạt chạy đồng lệch thó đôi chía thòm mà cái thật ấy chẳng còn tay nơi từ miền Pành Hà chẳng còn miền Pành Hà cả đói còn tay cà vô rồi bỏ dưỡng của mọi miền Pành Hà dương trâu châu lại đó thá quạt riêng thoa rồi có quạt vô đắng nơi thọ riêng thoa hay nâng vô đắng nơi thoa khóc nì chẳng còn rạch quạt vô đắng phần ná cứ Pành Hà đôi thá ca phần năng và trên ca trần này nâng câu về lẹ ọc Pành Hà ca lắm về lẹ ọc phần năng còn tay bà sân chỉ riêng vô tại bịa tế còn thái Pành Hà mình cất lên á, về ca phạn để bắt mình cho từ đó ca phạn để bắt hai Pành Hà mình cất lên cứ nơi tầm nhìn đôi thà nơi tại ạc sò lắm vi mau từ đại, về vi ở miền cặp và thòi tì, nhỉ còn khơi thà kêu thò và vô phần mến đôi lúc kêu lúc lọt miền và sạc đại bị rường nắng á, nhỉ lát phần và vô phần thái chi chùm liền bọc quát đi, còn thái ca vô đăng rồi bọc quát là biệt thà chẳng hay bàn thá đôi chìm bùn lớn á chúng cá lô biệt thiệp thà đôi chìm bùi phơn đạp bấy đi đôi thà bác sĩ ao phơi đo ké ao bình lư phơi từ đo nhẹ đo tì nhẹ còn tai nhẹ để liền tam nắng mình bậc cao thà ở bậc giáo gì chúng ta thử đây quạt ổ ca tròn trăm pì mê liền máu quạt ổ còn tai ca vô đằng bọc quạt nắng ở châu hề ở châu từ đó sập hiệp thua bờ tì chẳng liền thua nên muối việc khâu ông pì rương về chia chi vẹn xem xem nhé, liên thoại đấy, trời tẹt tôn đừng riêng ôp bạn này sai bỏ quạt cà rồng xòm bỏ quạt, bàn nhà đừng ôp bạn này sai nâng bia bia tẹt tôn đừng khné, nhà trời cà đôi thà cà rồng xòm bỏ quạt nâng phần na hay nâng cà rồng xòm bia tay tắt cà rồng xòm bạt chợ bằng đấy, hay nâng cà vô thoại để quạt liền nâng từ bạn để bạt từ mưa nâng không chỉ vật rùa ngày nơi nơi không cục ẻ giả bọt á, chẳng hai bàn bia à ca vô đằng đằng về lịch là chẳng bàn pe chu về nhà xa nông chỉ vất vì vì ở sự rụng chừa rụng chúa hay nắng pe để đôi ôn thang nơi tại chân này nơi tại khăn nơi tại ấy cái này nắng bị xì son lư cầm rạch ca vô đằng rồi bọc con nhé mình tha để riêng thoa rồi có riêng thoa tì hay nắng mùi tiết nhom sông rụng lực tràn rụng lực riêng tha để khác phần men tại quạt riêng thoa bàn tay ủ bạn đi sai quạt khua hết nhé công bơ nghĩ tha để riêng thoa sợ ta nẹt là ngùng, à tê, đào xa ấy, đào xa chuông thá, ở riêng thua, đào xa quạt lịch quạt trăng thá dương trời đằng này, tì muối nẹt đè đôi thà, vì cả nhà nằm bị thâu lá cứ tẹt tô nằm riêng ta xẹp cục sập rồi, đấy, xẹp cục sập rồi, chôn từ đồ sập rồi, sập thua sập rồi, hay nâng tập để bắt thua tam cà củ, chuông cá, vận men tại quạt ở bán riêng thua men vận tay đào xa quạt bán tuần chuột sập rồi. Còn tại ông bạn đi sai bỏ quạt xong màu bị muốn nâng chung khác ạch tràn chung dương tiệm. Nâng còn là xong rùm lực công tha kê ọt riêng thó á. Còn tại kê ọt nế mình chẳng này. Thó bất mến chẳng này. Chúng ta nẹ ngồi riêng đi. Ngày nào rốt cháu thân nặng có miền này. Nâng ấy xong chung rịp bằng nâng. Hay nâng nhóm miền rừng bì tiết đề vẹn toàn nâng rừng ông bạn đi sai á. Mùi tật giấy màu bàn lõi còn tại vì ông bạn đi sai mùi ní. Vì lấy vì tù lùm tù lý á. Tôi lùm từ lý chương năng tiết hay ai bà bán cho ra nè. Đôi chì nè, nè khá chô chật xa mạp thị. Nè khá ọt đề chô chật thang đôi thà riêng ạc bì thòm hay vô đăng vô màu bạc đại bạc. Nông chì vật rò ngay thầm mà đồn. Yeah. Anh đánh có thể tôn nâng rừng ô bạc này say rồi bọc quạt đài. Hay nâng nây cho anh tiết bàn tay nhầm mình ăn vậy. Ở hay bàn tay miên thò môi nhầm chóng chạy đồng lệ. Đói xa đi tìm ngay nâng ọt chạy đồng lệ. Nhầm trời chạy đồng lệ. Tôi mỗi bàn tay nhóm ọt chạm về đại xa chương cá. Nhóm lựa sông mà tay nhóm ọt sông tầng tầng thà bày đọa lệnh màn đầy màn á. Tệ tôn đang kênh dậy ông bì rướng. Vị khô bảo cộp đòi thò pram giáng. Tự mình khliệt bà này thà chật nâng mình việc tăng sụp được nông kia sở thóm. Hay thò pram giáng nâng. Ta đổi mình đại thà tì mũi cư sở thị. Tì bí hệ rế. Tì bây áo tập bác. Tì buôn sẽ đầy chia giếm. Hay nâng tì pram bà nhà. Là ngài dương bà có tầng trăm đăng ở chỗ đôi thà cùng ai về đôi thà dương tăng sụng được nông ở trăm đăng
chẳng có đôi chế chặt năng tăng sụp lực nông kia sở thù ẩm đá nâng ngày năng thù ẩm giáng năng bàn tay nhóm bạch bán lực vào trong ní nhóm miền đá bàn tay nhóm bộ bạ rìu rõ hay năng mùi tiết tiệm tôm năng rương đôi cầm liêng vậy mà anh tha rương tha đạt tư nhẹ đó tế đăng nhẹ nái xong đua nhẹ nái đại sao kia dân chả anh biết chô ru mà đòn tìm đòn tế nhóm xong chạy đồng lệ năng mùi này và ông trông ra ông bì rương bị khổ bị bóng xong này rừng bị khổ đại sao lấy chật luôn bóng đại sao sật tay chia bị khổ xong nế bởi vì vừa dưỡng có ai vô mà bạc để bạc để thua nó ngon khó nơi khổ đông khởi rìa biết có đôi chìa đài nế dạ bóng trông ra khá bị khổ nè đạt tươn bị khổ đó tới trời miền thua trăm giang sân chẳng đạt tươn kế bởi toàn miền thua trăm giang nâng tế đạt tươn kế hói ai nâng khá đạt xò bình tìm mỗi cứ đạt tươn nâng ta trời ca rửa ọn anh em dòng sẵn thái tạm nhóm chám ấy ta trời ca rửa ọt mơ ca tì mối trời mơ ca tì bí trời bảo căn vô biệt xả chạm tôi sẽ đặt tương kê đó cứ trời biệt bật hay tì bay biệt đặt tương nâng cứ chỉ biệt miên bảo giáo đó biệt kỳ nâng và đặt tương nâng biệt ọt miên bảo giáo có chung ca mà đặt tương này hay tì bốn biệt bồ nâng cứ trời đòi mê ta chất ấy mình lo đặt tiền đấy tại từ cửa bảo bảo cái, dạ hay năng ti phán thứ đối tháp bồ đáo luôn ai năng rơi chia viên đại tổ sạ ở bàn, ở sông tổ chia viên đại tổ sạ, chia viên đại tổ sạ ở bán á, và chia viên ở bàn thế cùng toàn đặt tiền thì ấy trong thua phạm già đang cả sân á, dạ là ngày sông châu ruộng phần đang cùng ở về với tục nghĩa ti ở kia dương châu ruộng này, dạ ông chồng Con bong bờ ruột khang cái nhom sôm miên sầm nụ muối tọt tờ vây để bong bàn chia mà nhé lọ khang ôn tất bong sôm mình tinh hệ sôm mà chia sải không tiệt tơ nằng pram để cho là tươm kia nữa chấm đặt lệ bốn bong miên mà sa tham về tá hay chấm đặt lệ pram tiệt tơ chi viên tô sạ không cất tha bờ sân chấm miên về tá tô sạ viện đôi giường trăng chuẩn thế anh nắng giang mạch đại bong ai chui pô nói chật mê ta chà pô là chật mê ta mới tiết chi pô nói chật mê ta đang đây tha ăn nết hay nâng tô sắc dương mơ ca chỉ tô sắc rồi ta biên dương dương biên đôi thà khăn chật dương biên tô sắc đài rồi tế tê lắm á ta biên tô tô sắc đài rồi tế hay nâng sầm đầy á chúng ta tô sắc bị tranh tam sầm đầy tiệt tô sắc nó bị ăn nhang ao bị chay bị nhạt nó tranh từ giăng bịa dương nó bị cột kriệt nè ok nâng ngày chẳng mơ nhầm tiếng toạt lấy buồn đừng xa chẳng nên chưa nhầm tan mơ nhầm tan nhầm chẳng Bồ đề xa nhưng mơ ở mấy ta nó bị cua đồng miên ông cổ xã nông nắng ấy chẳng chẳng xong ông con trai nâng ngày ông con xong chun chả nâng ngày chẳng nhóm tiên lệch buôn ảo ấy tại sao nhóm ảnh ấy tam nhóm chẳng ông con ta thu đàn mình thơ xong nu trời rương đại chẳng chảy lệch xong nu xua tha nhẹ liên thô hay nơi tầm miên bành hà hay nơi ta để che nơi để luôn đi cứu thạ cứu thoát lá lên một quân nhưng tại buổi đi họ là ngày riêng đứng về về cái bàn hà mới lại nơi không cùng chứ nhưng mình ai trôi mà riêng thoa bàn đó nè là ngày dừng mưa là đi sập bọ càng cao nhưng tới dừng mình đang thật thằng khăn ông đang về làm biên tập hiệp giảng bách hay dừng bên thầy tha giảng đi giảng đâu hay bậc cao xin xin hãy dừng lên trôi mà rơ u thì họ tha nhạc lát có ở riêng thoa đây hay đập bê quật khơi bên bành hà dân tốt cắt đau chanh mòn nhạc hà nâng cắt rất thật khàn hay bà cho phố phố cho tha đầu viên nhạc thằng phi nâng nhạc đại bàn riêng hay nơi bên bành hà nâng bình cụ ảnh nó đề tại nhạc đại khơi hay càng tài liệt ngay nâng cứ càng tài cụ ảnh nó thì cố nhạc đại mình bàn đăng hay vì chỉ đừng mua vậy vì ngày thì vậy phần tái là p đài luôn ai mình vô lái ấp đăng hái còn tại khơi nó rất tại thoi mua chủng hiền tiện chẳng còn thoi vì chủng hiền này chẳng còn rất tại ngày tiện rất cần tại ngày bị thoa nên tiện chẳng bởi dương tiệp thiện tương nhẹ miên nhẹ bàn thật xa điên số thoi miên pành hà hay nặng nhẹ đài mình riêng sâu thái còn khơi kia miên pành hái còn rất tại thoi tiện chẳng bởi sân chỉ bộ những cơ tha nhẹ đài mình ban riêng hay can tại thoi nó cứ can tại cụ ẻn đặt chẳng á hay bởi dương kết âm pi sạch chạ thoa nó không chỉ vật với phành há viêm mà nó lên nhẹ riêng mình riêng đi chẳng á
còn là than nhẹ riêng ai tham biên mà ở đây chúng ta đặt sai ấy riêng du ấy chẳng thể này về mình về du chẳng thể về buổi tối hôm này phải nhà đặt trong gì vứt về lia gì có việc đòi về na về một cái từ chẳng này chẳng na về trai lơ tối hôm này phải nhà nó hay là tham ăn phim này cả đặt sai bỏ một cô luôn ai nằng chẳng á là ngay chẳng đôi phải nhà khá giờ đặt sai chẳng về bậc khá về đôi thay dương dương chưa dương cái chân này về ở tới chỉ miền bắc giàu phần đa dương cái chân này về bàn dương ở làn tập hiệp lại chẳng làm bay dương thưa ở bay để tham bay tiết dương tụng về mặt đồng thời hay dương từ thưa vậy để tham bay tiết tới làm bay ở bay để dương thì cô đa chỉ chăn chạy bao dương để đa từ một tiết dương mình ai tụng luôn ai chào trầm và phần đa này chẳng xong bay tập ra sama sam phốt và ông không ai từ cai mình đưa na ban từ con đấy mình chẳng nè na đây và ông vậy bán và ông vậy tới nè na và ông vậy bán có tam tần nào tới chẳng á từ chỗ này hay bây giờ kết âm pi riêng pan ha bảo vật thôi chốn lút ra từ giờ ở lô phe tô sạn mua ha chẳng á bạn bị ở pan ha bây giờ nơi từ miền lô phe tô sạn mua ha thế giờ mình ở pan ha thế hay riêng để nè để miền pan ha miền pru tài nè năng kru thoa rư con nè năng mình kru thoa thế nè năng riêng thoa mình nè năng mình riêng thoa thế Christian cái mình ai riêng thoa giờ thế cái kia đâu để chuột như đời để giờ nhá chẳng á giờ kết mơ chẳng việc pan ha về mình nơi nè riêng thoa nè mình riêng thoa ở đây mình nơi chẳng hạn đôi riêng tệ tông đôi chừng đăng á luôn bay riêng ấy cái thằng che thằng cho tao bù du hai nơi thằng che nơi thằng cho nơi trong ban đầu về mình nơi lơ riêng bù mình bù na về mình nơi lơ băng na về nơi lơ kỉ lẻ về nơi lơ ban và thoa càng không về nơi miên hay dương ở vô là dương từ kết vì để chay ta riêng tam cầm nết bao dương để dương mình vô là năng dương kết mấy chẳng á việc kết ở trời hay bên tay cô ta nhẹ na cô ai nhận tin nhẹ na ao dương tay khác dương ai kết tha nhẹ để con mình riêng nó còn kết tha ơi từ bao giờ ấy thế mà vì riêng hai vì luộc nia tại đại luôn đôi nhẹ khác bẹt bong hai nơi để luộc nia tại đại liệp sạc ra năng mau bị con mình vô riêng tại đảo mình tại đảo bất phải là hoang ná chắc tại đảo thế này không chẳng dương ắt mơ à rước quân này phanh ha thế dương mơ là sờ bò hay dương vì để chạy chẳng á hay dương đọ khôn trên càng để chạy không chẳng bên đây ta nẹ đại bắt băng nẹ đại khát băng mình ban từ tuôn từ gió nhẹ na cứ nẹ đại đau chân nẹ đại mình ban từ cha là na năng hay chẳng nẹ na cù ấy khác nẹ na cù ấy chẳng á chẳng á hay phanh ha từng ó sờ rộp dịch đây máu thá vía mình nâu lơ sờ bò thế dọn nâu lơ sờ bò thế bởi tiện tôi là riêng panh hát thở đăng thạc tá không tập đan bỏ mình uống nó vì miên ấy đây chỉ riêng tôi vì miên rô cứ kể lại hay dương mơ mơ nè na mình miên hay bởi dương kết ta vì riêng sờ bọ nè thoa nè a nè pẹt sờ băng nè mình pẹt sờ băng ấy cho Christian mà còn nó kìm đại pẹt sờ băng dương phong kìm đại số thoa dương phong mấy kia chuột như đấy chẳng á nè khla cờ rê khla kìm đại can sát nai phong nơi ta kìm miên panh hát nơi ta kìm chuột như ấy xua ta mau bị panh hát ấy mau bị sát nát mau bị sờ bọ mau bị kê chứ mua kru thoa mình kru thoa nó lơ bằng chỉ vô nó mẹ viêm mẹ thế rứt cô đại bất cứ ba bà thoa cứ kể lẽ đây mình toàn bán ở bờ đây mình toàn bán ơi ở hai đời sơn thà thị ba nha chẳng á chẳng anh đi tới chỉ rứt cô lắm chỉ mê pành hà á thà tập thiết bao nhiêu khăn bẩn nát nó không ca tụt đặt lại pành hà bên nó lơ thà ca để dương ai cục rồng việt bàn bẩn nát chẳng lọt vào bên tha pành hà từng ó bên mình nó lơ rụp hiệp hàng cào thế cứ về nơi lời thật ta cô bàn hà khăn khăn nó dạng mạch được mùi vậy nha đã bỏ khát được cù chỉ vật khát dương ru nâu mùi dương cáp dương đau trên tớ kê ru đầy kê dương ru đầy dương tớ có sang chỉ vật mây tiệt tớ toàn tớ không mấy chẳng á trong bàn vật vốn do tiệt tớ trong bàn vật đấy do tiệt tớ anh nói chưa được bao dương ta về mình trời tai nè chẳng á việc ăn trời tai thế về nơi lớn anh chia sẻ lại tây xã bên liền bao dương anh chia sẻ bao dương chẳng á nào chẳng cấm ói tầm lấy từ lớn nè bua nè mình bua không ao tầm lấy từ lơ lương sát na mình sát na không ao tầm lấy từ lơ nè thoa mình nè thoa tái từ cơ thật tá ba bậc thoa được nông khuôn bậc quân mình nè nắng miên say cái khác miên miên ấy chỉ riêng toa thoa na về nọ ai chẳng mấy ban ao rung lo nữa chẳng á chẳng gì thầu mơ à thiên bất khăn cái nóng á con mơ sờ bọ thà na thầu mơ sờ bọ dương ắt qua là khăn cái nóng thế đòi dương hai cái vé châu được sát tá các bạn đừng đừng chẳng từ làm mà quên tha bậc cua ai chẳng nát cứ nè đại thoi can đại chay này nên can đại cua ai chẳng nát hay vì chỉ riêng thoa mà đa bậc thoát đại nét bút trong ban một cuốn thoa nông miền pành hà thì lúc nét từng ở khi nông mình bên trên nét sầm lại thoa đấy chẳng á chỉ nét riêng là ngay chẳng ở con tràn cho luôn phần năng là ngay ở tôi xong
xong và to bị mũi tịnh tí đại sao nhom tịnh tí chứ nè là ngay đi tin nhom mưa cần nọ nhom mày trầm trơ rồi đại sao pi nắng lục và châu chuẩn bị khnề mền ta tìm mũi trơ để thả nè để đặt tiền kề nắng tìm mũi trơ mưa thà ca nắng cua được ọn á vậy hay tìm pi thà ta trơ được và cầm vô bịa bật á trơ pô nở bịa bật từ bịa sạch chả là pe tìm bấy bịa bịa rùa trời bố để thả bịa đặt tiền nắng chỉ bịa bờ rùa mình từ cua bỏ vào cái và hay thì bốn bịa miên và giàu trời tài chỉ bịa miên và giàu thường hay nắng thì phám bố đói chật mề tá bên bố đói tu sạn là ngay trời vậy nhưng từ mới gần nọt nhưng tới mình đằng là ngay phải là chân là khơi nhảy thật đôi chỉ bịa bờ rùa thế anh ta là ngay ở cồn chuyên về tất cả từ bọn cầm hồng bệnh bằng liên ở sắp tới nè bố thù nâng ấy dương chế tại tha nè đi của ai ăn nè nó của ai ăn tam bớt bớt thời chuẩn đi cục nè sắp tới của ai ai đòi xa tại cái tha o dạng đi nè riêng áp bị thôn cho nè nè mình riêng lịch nè cái mình riêng cùng phai nâng mau bị ốc bàn để say của toàn đo tề đo cả nạp đó bớt sắp phong nơi ta lụi riêng chẳng cùng phai có đo và chạy cục và riêng này mà phải về nhóm này đồng môn nhóm lụi riêng thế cùng rõm văn tố sư văn và nắng ở nắng kê ạc bên chất mấy cả đôi lục môn là dương ạc tên riêng tổ bốn á lại kì tha ô dạy chi khmên ấy riêng thôi cảm xa nơi chết khăn ấy dương trẻ to mùi kê anh mến bảo hòn nè vơi chẳng á vụ mạ chất đất á cất thai dân để sợ sna dân cất to để sợ sna chẳng nghe xong tôi dùng prati asaru còn ta cáp bớt vì chẳng mền tập về dân ở gần do đó xích đấy dân liền pruồng á dân to tụi mình đòi chân ca là chết mình nghe phong á dân ở gần chết prami ta chẳng tập về dân liền đòi cho chấm rơi đã sập hiệu việc bớt cứ tập phải chạy cướp về chẳng này tập phải chạy cướp chuột cả nè nhạc này nên nhom tới quát tới ấy chuột cái này chăn chay chẳng nhom ở quả thì bố ấy quát ở khăn nông gặt sâu ve quát mình là con năng ngày bảo gọi mình chơi gì bị đăng tế bàn chùm lại chẳng nhom ở không vai còn bỏ đấy vô một cất vô tới ở khai gì bị đẹp thẹn hai đấy sầm lên kê ở khai cho nhom chị ăn sò ở đồ mới chẳng này để cho nên ăn pro nông bán tôi tới giờ mình xong là ngày xong mà chật mê tá hay là vô đa sập hiệu vậy đông đỏ hai đấy bàn ai quật gì chẳng bị đại dương chẳng á hai đấy bằng cái bạn để xét mình riêng thua nắng sắp tới miền hai tới chân hai ở dương công và để khẽ chung vô riêng mẹ đọc tay mẹ nó có chỉ cụm nước của anh ở đây ở ta tạm lấy bọc của bàn dương tha ô quật hột bìa bài ấy ở dương của anh một tình đi cho một quật con tay ở đây ở dương chơi tập chi diêm trong tờ chi diêm tới bồng liêng với con trai ở mẹ nó đại dù mẹ nó đại dỗ dân cái thằng này nó miên sầm nàng á, tôi thảo bạn này say đó, dân ăn một tuần liền nên nẹt đầy vô nó phòng từ tim mũi ăn một tuần liền đấy, chặt ắt thôn rồi bỏ nẹt đầy ao, dân cục liền nó ăn một tuần liền khuôn anh bán khả năng, tự bay cái bạn để say cái tay cái điên nẹt lá, dân nơi tạm miên chặt ao vậy chứ, anh nói dân chú đẹp khuôn anh mũi, dân đói mình men chiên mình nè, là anh chơi còn đang đái mà chơi mà tha ao chứ. Tại bên mình đấy hai dân và để theo cái việc mình mau để việc rồi chúng ta việc phải chạy ai và để theo bán thì khó mình nè chẳng á việc chỉ phải chạy được nè chẳng đó về rồi vô tới con mà đá không được khăn ta mình dân con tôi chạy thang mà phải chạy cướp phu dân và để theo hai bàn tay khả năng để và để theo nó việc khó thay của tổ mà tiết chắc để đăng và để theo nó chia sẻ chẳng chi mà cả sao cái này dân chơi lap đồ chẳng dương ở phòng pi thằng trai này dương ruột đời khôn ai nhá ruột đời giờ vay để dương kết thật trong từ bệnh nhà dương vừa trong từ đại thai dương xem lại một đông một cá có dương thong một đá vì pro ấy dương nơi chia non thời chuẩn nơi anh này dịch tạm thong một đá tương phái pro trình định chẳng mà thay kê chạy tháo để xong việc băng anh thôi khơi vậy đi nó nẹn nô mô hai gọi là đăng cái hàng gọi vậy chẳng được đăng được dương hay lên vậy mà nó sẽ được học liền đang được dán lên vậy là nẹt nấy cọp nẹt nó cọp rồi đăng hai đã gọi phơi cọp rồi và dán do đó là
niệm mà thua năng lực của thua đại bộ phận tự năng lực này hay nhưng mà miền complain tự này nè nông ba này chỉ riêng thua mà đa năng ngày nhóm châu luôn phần năng à về là nhóm trong cắt mà chỉ bắt được sao cha cha sao thục sao thục sao thục năng ngày chạy rồng lệ thua mũi tiệt ngày đi chạy à thua mũi đi thua bạch đồng nhóm cứ nhóm tại đây refer từ bia rồi đó dừng chỉ sẽ nhóm đồng cò là nâng tầm đó làm bay để thả là khả năng ưu tiên dị sâu đó nhà mưa là khả năng ưu tiên dị sâu nhà bóng trong sầm đài nhóm pí ông robot thua mà được thật nhà sầm đài thua đó nhóm mình đang a chen pí bom cầm hồng vậy nắng còn ta này nhóm nhóm lực để thả bia riêng bia bẹp bòn đái đó sầm rạp xong rạp chạy đồng lệ đó nè qua mà cái thật bình mình dạy riêng thật thì chứ lúc này ai nà này nói về riêng chân trai còn tay xong rạp thua mà cái thật để xa nóng đi miền thua mà cái thật trai này nè thua mà cái thật nè nè thua mì cha thua mì cha rầy ấy chẳng hả nè nè cứ dạy thua để nhóm cực ha cua ta đồng còl hay nhóm có đồng còl đồng con là hô đồng con cầm bùa mục tiết từ từ chọn chạm chiến định chọn bùa nè để tuyển thoa kế vậy bọn trung tra ông pí ông robot thoa một cái thật nè sầm đài thoa nè sầm đài thoa qua bấy đồng con thoa phạm đi ao biên thằng khuôn sần nhóm khạch ngày khạch nhóm play chứ cứ nhóm từ đồng con vía nơi khẳng bục cầm bùa đang tầm đòn đồng bấy đồng lệch khuôn ai vậy cùng ao chạc chẳng ai bìa vậy đẹp ông trông trà tì mối thịt khô cua sầm đài thó đò chôn đò tấy đòi tặng chật thá à thma ăn đang sầm đài nớ à nụ bò bì gà thà vậy à nụ bò bì gà thà mối hay tì bí vậy thịt khô cua sầm đài thó đò thịt khô đò tấy đòi tặng chật thá à thma ăn đang sầm đài đòi lược ăn hai phò mùi vậy bây giờ hai phò nè hay tì bấy thịt khô cua sầm đài thọ đo thì khổ đo tới đòi tăng chặt thác atma à, anh đang sầm đai tiếc đòi à say xịt đấy anh đất đo nhẹ nhẹ sạp mùi sầm đai đòi ca anh đất à sâu đo nhẹ sạp nát chà hai tì bốn cứ thì khổ cua sầm đai thọ đo nhẹ đo tới đòi tăng chặt thác atma à, anh đang bên sầm đai đòi hai nay à miss mùi đòi mình đôi ta đầm bay và giáo chứ nhẹ đầm bay hai ấy bọn đi chỗ hai mới hai ấy à mi nắng cứ chạy buồn làm bay mà chạy buồn là ngày là pe ti prang thì khô cua sầm đai thoa đòi nhẹ đòi tới đòi tăng chật thá à tham ăn nâng sầm đai đòi mình ban biệt biên thường ấy nâng mình ban biệt biên đòi của cô nhẹ đòi tới nâng nhom còn tại trong bên trong cho bà chuyện năng tiếp nhưng có ai về nhà bàn đáy bàn đáy năng cư chỉ cô trầm giang đại bọn lúc này nó đó thoa mì cha thoa mì cha rầy ná vô vô thoa năng từ đặc nông khuôn sân môn năng xâm lãnh thoa đó nẹ đó tầy năng nghe chùn bằng năng mơ chăng cho bạc chuyện năng tiếp từ mơ năng ưu tiên dị sồn ná nhưng đóng con năng đồng bày cũng ở khuôn ái chân chả chân ai tiền năng nói xa đã miền này lại đây chứ mình không sử dụng bộ ai điều vụ năng quật áp tham thị bay ở trên nội trạm năng clay clay đầm bay ở dưới ở dưới cạn để cho bác nông ca để chạy đầm lầy kê chứ xong tôi học bài mình nhiều chế tình vậy thì học bài mình nhiều là ngay anh cũng copy cả thá dân score đấy nè tam đồng đạp đồng đào rồi đôi về để lục bọn trong tesla trong buồn nhẹ từ buồn đôi thá là biệt thá pina môn chẳng ấy chập đàm pina môn chẳng ấy nè anh cũng copy thá dân học ấy dân là ngay tam đồng đạp đào rồi chẳng bị tiệp từ khu hành chẳng bị than mình lúc đó than xua hay và tọa mà tiệp trên bị tham số năng tiền viêm nợ sập anh chẳng hạn đang cũng chịu tiền hoa nhé, chả hãy rồi tham số cái đó coi như tục đài
rồi ấy mình tiền anh đang làm việc anh được copy cái thái dương ở miền ấy đi té bàn thái đòi tăng cho thà mà anh sầm đai đòi lược án hai thò mùi từ lục bây giờ thái sầm đai đòi hai luôn luôn đòi đòi lược vô hai luôn luôn màu bây giờ rư co bây giờ làm pi cầm xà phong bây giờ làm pi hai hay bây giờ làm pi cầm xà phong hay đọc pe cho nói tị bấy đòi tăng cho thà mà anh đang sầm đai pi đòi Asrai sẽ đầy ảnh đất đòi nhạc đạp. Thôi chẳng bắt chẳng ai kê rùi phọt thả tục của bệ tình yêu chẳng hả ná. Đôi thả tục của bệ tình yêu có bông ở trộp xâm đọc. Tô mà nó sẽ bệ tình yêu chẳng có bông ở trộp xâm đọc chẳng. Trộp xâm đọc chẳng á. Nhưng chẳng ai quạt nó bàn sốc và nắng chỉ này tư tư ghê. Anh chẳng đói xâm đáy đòi kết thá khăn ông đây thá. Xâm đáy đòi kết thá dương đang đọc tốt sạp tiền lái. Đại đo nơi sẽ đầy lục bạ chánh. Ông pi sẽ đầy lục bạ. Đòi cả rần à chật. Miền sẽ đầy tục rồi bỏ sạch nó mà chìa rõ mắt. Lời thả sầm đài nó cứ đòi xa. Dù dừng sầm đài nó trong ở nhà sạp nó ngồi thuật tục. Chẳng biến sẽ đầy tục rồi bỏ sạch nó mà chìa rõ mắt. Ai đọc bê tì phạm. Đời hẹp này ẩm bí hành nó dừng bạch bởi dồn lời. Lời thả sầm đài thò nó cứ tì muối cứ trong ở quạt nó. Rồi thuật tục tài mà dạng. Yeah, mình mến trong bàn ở bây bị quạt màu bây nhé. Anh ấy viên xua rồi lên. Đó bê tì phám tăng chật thà mà anh ấy xâm đáy đói. Mình biệt biến thuần ái nên mình biệt biến nhạc đợt tây. Cứ ba ngày thà mình biệt biến cùn. Cứ sẽ cái đây là ô rồi bỏ nhạc đợt tây. Hai lực thuần ái xong còn xong cần nhạc đợt tây á. Đôi chứ mình biệt biến cùn nhạc đợt tây. Hay mình lực đợi hà ọt xâm đáy đói lực tạc luôn ái nhá. Hay xong còn xong cần nhạc đợt tây. Hay đôi chứ rồi chỉ về class thôi mà cái thật class dừng đằng cho bà hai về chuồng cá chặt về tay lứa đó nhé chuồng cá sầm đáy mấy con thấy chặt nở tay to tăng thì mùi nẹt đỏ tay nở giờ này chuồng cá nẹt sẽ đạp lên cái tầng ọt tầng đằng khoang đằng ai nẹt đỏ tay để dừng chẳng phải chư nắng chẳng vậy phải chư nắng cái ọt tầng lư phong cái ọt tầng đằng phong còn đáy dừng sầm đáy nắng chẳng đôi thà biên là biệt thà không ai dám bịa thà ra bịa thà ấy cái bởi chư chuồng cá bởi chư còn vậy ảnh chẳng hết á cha anh đang mình cù quê cha mình cù quê cha pro ấy ở vậy để cài lại anh đang mình bắt từ bởi chư nhẹ đầu tay ở vậy để cài lại anh đang bị cột hại thôi ở cài đây tôi chỉ kê biệt biên dương cả đói còn thấy việc cột bả chai vậy bản cài lại bàn thấy mình chăm bắt nhẹ đại dương chuồng cá khơi quạt thay đôi thay quạt là ngôn ảnh chẳng dương vậy ấy đôi thay điềm đam ảnh tịnh chẳng hết yeah, chẳng ở quạt chết còn đang lủng ngôn ngôi lủng ngôn chẳng ở chết mình prom chết mình prom mà riêng mình chăm ba kê ban tất cả các sao năng chết luôn ai nhỉ nhỉ pro ấy quạt cái trái quạt ban tập phần nâng đấy cái trái quạt ban tập phần nâng chuồng cai dương trong vậy ở lần luôn ai nhắn ta các sao mà cần nổ toàn thấy mình chui ấy quạt ban thật đại và sân chia à chui ban á tôi chỉ vậy là ó vậy tai mà hám còn đây là sao ban đây mình chăm bạch dưỡng chuồng cá phía trên và thời chân dưỡng vậy luôn từng khi nhôm từng kề chuồng cá dùng bụi cồn đang đài chuồng cá nơi tăng tờ sài co tầm lan tầm lên làm bay ở quạt đằng ha nè à dưỡng vậy nữa ha anh đứng á tầm khăn đó tầm khăn là đứng ngay cao bất học thò tại thò bạn để bạn mình tên thò hay nhà bà sinh chia tua chị rằng nít co dưỡng vậy lỏ bà sân chia quạt ní nơi ta sẽ đặt bàn chăng mình chạm bạc ní thì chăng bàn bọn mình đứng để nhóm lượng mà đứng chị đặt tiền luôn ai đái nữa rồi ấy xong bây giờ tông vậy có miên phải chị anh đứng đài chẳng càng đi ta sống quạt tịch tử anh đứng nơi khả năng chỉ vật rồi ngay biển chẳng ngay còn tái và về nhảy tạm thò với sao ta khóc thò á sợ chạ chai sợ chồ đó đây sập trời rồi chẳng bằng nhóm lực ông bia rừng thò để đặt tư nát thò xâm rạp đặt tư nẹ đào tây á còn ông thà cua đồng cò thò pram nâng á còn ta chuông cá bờ khơi dương khơi kế dương pram nâng lịch làng lươn á ná còn ta đọc bê khuôn ái nhá khuôn ái chuông cá pram nâng riêng quòm trô khuôn ái tích sần này nâng ngay chuông dụ bò phần nâng chào con xong bong sụp hi bà to ấy bong sụp hi lực đai dư này nó rồi gọi đi tìm chàng bà chạy tích vì cả sầm con sầm mặt làm bậc ca rồi bỏ thầm cả thật nắng cứ sầm đai từ lơ
khmai dương tràn prà chi piệt nghi yên đây phị khọ nẹt chết chăm sầm đánh thọ thân chia thân an độc crom chia sa hạ cà rây đây piệt nay ria chia cận nẹt chia trái ác thị ca vọt thông thống khnông prà ri thiên nấy rứ chia sa hạ cà rây đây mê quân mê cận nẹt cá bá trời cá miền thò mà thò say chứ thò mà thò nắng vị này thò phòng thò mà thò nắng đẹp thò nắng đắng con sầm bạch ram rô ca rô ba thò mà cái thật nốt cừ mối át mẹ ăn nắng sầm đai tam lồng đáp mình trâu cặt khay pế rư vàng pế nom aoi khôi sĩ đây đây bạch thò pí át mẹ ăn nâng sầm đáng đào lược dọc hạt phan một sầm án nè nóm nẹ sạp aoi chỗ chật tì bây át mẹ ăn nâng sầm đáng tăng chất mê tà tăng chất đau mê tà aoi chia bỏ giáo đo nẹ sạp tì bốn át mẹ ăn nâng mân sầm đáng thoát rúa khơi Amish tiền nè, mình pro khơi nhà mình tiền, tiền pram át mà anh đang sầm đai thoa, mình lời khôn, hỏi mình bằng to bằng áp nẹt là tay lào, anh ấy giờ pram chậm lại lấy chiếc quần sầm bàn, pram pro cá là bao thao mà cật thật, chân sầm đai lời thao mà cật thật, mình lời dương chiếc khề viên nẹt cột cầm tiền thế nè. Ngay chăng dạy em phì riêng thoa, cổ thoa nâng nẹ mình riêng thoa nâng đôi giờ nâng ảnh mô tình này bọn vui còn miền bạc xa nâng trào chà nhưng còn trào nẹ đăng thoa còn dạy thả đăng thoa hay nâng riêng thoa cứ khóc nè nhưng chăng dạy em phì ca riêng nâng tịch riêng nâng miền riêng khóc nâng riêng trào chà bởi riêng chế tràn cru thông kháng mình nè căn tại thông bạch cha tập thể căn tại kháng cru thân nè có căn tại kháng chấm nói tận năng á năng ai Asrai lâu Panisai căn sam bắc quạt đào y là o bọc gọp đại bảy nhà bọc gọp đại vô nè sam mình sẽ cả ra nực nong luôn bắc quạt năng miền à apamat tập thoa được on chẳng á năng ai apamat tập thoa cứ tệ năng sam bạch chân nhẹ cảm mình thuê pro hè cảm mình pro ma ta pro ma có miền pi giang này miền pro ma nằng téo nằng pro ma nằng thò này hay chẳng bị chia đái thà thò tiền lãi bị chia nát ta mình thật trong cảm mình còn bị chia bóc luôn dương lao ấy này chuyện cá dương mình thuê pro hè thế bàn tay bị chia nát ta bị cá láng đòi ăn đằng luôn này chẳng á này chẳng dạy tập tí tế còn tha dạy tha nè khắc kẹt bàn tiền thoa tế bàn tay kê bà cọp đại bàn nhà cứ bàn nhân trì bà kê chắc là miền sở mà tập thể nè khắc liên thoa tràn chè bồ thoa tràn tần bàn tay bồ kiêng kèo dò chìa một bộ dò chìa chìa bào prà kê chân tư đôi lục rùa xa xâm tay thà mà hà chào thần diêm ấy đó chào nông sát sanh ai đó vậy tới việc cross đàm tới phần tay bị chạm đau chấm phù hợp nè chẳng ai bạn chết tạm biệt nè mà tạm chế tạm đan tạm sạp phải chế cái hai là hốt cả phù nó bịa bật nữa nghe và bịa bật miền và giải của cọp đây chết mười tám mười ca mười bậc cổ dương ạt chết mười ca dương ạt chết mười bậc cổ miền tây sắp nhận tình yêu đã bắt đầu bơm sát na sanh mạng tâm phật bơm một tu này chứng thế đại chư đại quan mây na sắp nhận tình yêu đằng thàn na ai bảo ban na mà ai bảo ban na ai chờ sừng cro bây giờ ban chân mình thàn và thôi chôn đằng dường bị bọc gọt đào mù mông đây sầm nản nhà bị chia đằng cướp sừng cảm chừng khăng chẳng lô bay chạy chia bay chị bày cầm đá và thạch chấn nắng bên biển anh thẹp thạch chấn
cả là dạng có thời chân năng có thời chân tham đa tham đa đôi tập bớt chẳng lẽ bớt viên tệ chia tập bớt vẽ chia tập bớt anh chia tập bớt bài chạy chị bay đầm nè bay cầm giật đá đi chứ chơi tờ vì để chạy tháo liên thoa ta xa chiên cô ấy thà cô ta liên cô ta ấy chẳng nhóm cơ thà liên nắng bị lo hay vì chia cảnh chạy អរិយយកយកໄວដែលល្អចំពោះបដិបត្តិយកមកអនុវត្តក្នុងសំខាន់នៅលើចិត្តយើងមានសមត្ថភាពយើងយកមកប្រតិបត្តិត្រូវឬខុសអញ្ចឹងណាដូចថាប្រទេសយើងក៏ដែរក្នុងប្រទេសក្នុងសង្គមគ្រួសារក៏ដែរក្នុងប្រទេសក៏ដែរក្នុងពិភពលោកក៏ដែរគឺគ្រោះថ្នាក់ខ្លាំងបំផុតគឺអ្នកចេះដែលអត់មានបញ្ញានៅក្នុង គឺតាមតែទុតិធិនិយមរបស់ខ្លួនតាមតែមហិច្ឆតារបស់ខ្លួនណាហើយថាអ្នកដឹកនាំធំមិនប៉ុន្តែបើដឹកនាំគេត្រូវមានសមត្ថភាពហ្នឹងជាការប្រប្រៃប៉ុន្តែវាយើងដឹកនាំគេទៅនេះគ្រោះថ្នាក់ខ្លាំងមែនទែនអ្នកចេះអ្នកចេះដែលមិនប្រកបដោយបញ្ញាហ្នឹងគឺគ្រោះថ្នាក់ខ្លាំងដូចទេវតាអញ្ចឹងទេវតាមិនល្ងងគឺអ្នកចេះខ្លាំងហ្នឹងហើយចឹងនិយាយទៅធម៌មែនទែនណាហើយនឹងធម៌ក្នុងសភុធម៌នេះណា ចា៎ហ្នឹងហើយចឹងនិយាយទៅណាចា៎ដូចខ្ញុំតែងតែប្រដៅកូនថាអញ្ចាថាតណ្ហាគឺជាហេតុនាំឲ្យកើតទុក្ខតណ្ហាសេចក្តីប្រាថ្នាសេចក្តីចង់បានចង់បានអញ្ចេះចង់បានអញ្ចោះដល់ពេលហើយសាមញ្ញនឹកឃើញតែកូនធំតនេឲ្យគាត់ស្ដាប់ធម៌គាត់អាងតែគាត់ទៅម្បាកងអញ្ចឹងគាត់ធ្វើរំភើយ ទៅໄປໃຫ້យើងក៏ក្តៅបន្តិចទៅហ្នឹងធម៌ប៉ិតណាធម៌ប៉ិតតើកូនទូចនោះសួរថាម៉ាក់កើតអីទៅសាក់ម៉ាក់ចេះហ្នឹងហើយអើពេលហើយខ្ញុំក៏ថាម៉ាក់ចេះចង់ឲ្យបងហ្នឹងល្អកូនទូចប្រដៅវិញតែសារកូនទូចចិត្តខ្ញុំជាងគេកូនទូចថាម៉ាក់កុំចង់ណាម៉ាក់កុំចង់តើបានអីក៏ជាថាធម៌ដែលខ្ញុំ ตัวได้ខ្ញុំបណ្ដាលខ្លួនហ្នឹងគាត់មកមកយើងវិញគឺហ្នឹងស្វាពិតមានអញ្ចឹងណាហ្នឹងហើយអ្វីដែលសំខាន់គឺយើងព្រមទទួលអ្វីដែលពិតក្នុងជីវិតប្រចាំថ្ងៃរបស់យើងហ្នឹងមានបញ្ហាទទួលព្រមទទួលប៉ុន្តែមិនថាប្តីប្រដួលទេគឺយើងមានឧបាយនៃប្រាជ្ញាធ្វើទុកក្នុងចិត្តដល់បាននៃប្រាជ្ញាហ្នឹងហើយក៏ដោយយល់តាមមនសិការៈយើងដោះស្រាយបញ្ហាហ្នឹងដោយសន្តិវិធី มันมีตุสะสนังไงตะเมียนตะเมียนปัญญาตังจิกาละอ๋อยายไงไงมุนครูสาគាត់เรียงนี่อึ้งจังยมก็ปราบกูนตูจ้ะกูนឃើញแหน่ធัวปรําพระองค์ได้ยมสูดมิ่งนั่นนะป้าอดบ้านสดับอธรนึ่งอึ้งให้ตุสะกะละเวยมก็ตุสะกูนตูจังก็สู้วิ่งธรรมะมักกะดเอ้ธรรมะจังឲ្យบองนั่นละอ๋อยอเล ខ្ញុំចេះយល់ថាតន់ខ្ញុំនៅមានជីវិតដែរហ៎គាត់ថាអញ្ចេះគាត់ថាបើមកអស់ជីវិតទៅនៅលោកគ្រូសាមជីថាពេលមួយគាត់និយាយក្នុងឡានគាត់ថាខ្ញុំអាចចូលនេះចរចាជាមួយកូនរហូតហើយនិយាយទៅគាត់ក៏នេះដែរគាត់ក៏អង្គុយស្ដាប់យើងបានណាដល់ពេលហើយខ្ញុំថាតន់មកនៅមានជីវិតបើមកអស់ជីវិតទៅអ្នកណាអ្នកតស៊ូបរៀនកូន គាត់ថាបើអស់មកអស់ជីវិតទៅនៅលោកគ្រូសុំជីហ្នឹងហើយគាត់ថាអញ្ចឹងទៅពេលយប់មិញឃើញខ្ញុំកើតទោសៈហ្នឹងគាត់ក៏សួរថាកើតអីតែម៉ាក់នេះហើយខ្ញុំក៏ស្រាប់បរៀនថាទោសៈទាំងឡាយទោសៈទាំងឡាយគឺកើតមកដោយសារមានអាលោភៈហ្នឹងហ្នឹងឯងគាត់ក៏ប្រាប់យើងថាម៉ាក់កុំចង់បើម៉ាក់អត់ចង់អត់អីទេហ្នឹងហើយគាត់និយាយថាហ្នឹងកូនមិនទាន់បានរៀនធម៌ផងតែគាត់យល់គាត់មាន ហើយកូនយាយថៅហ្នឹងកូនមិនទាន់បានរៀនធម៌ផងតែគាត់យល់គាត់មានការសន្សំឧបនិស្ស័យរបស់គាត់ល្អឧបនិស្ស័យហ្នឹងឧបនិស្ស័យហ្នឹងលោកសំដៅទៅលើតែការសន្សំនៅកុសលធម៌ទាំងឡាយទេរយៈឯការសន្សំនៅអកុសលធម៌នោះអត់ចាត់ចូលនៅក្នុងឧបនិស្ស័យទេអាហ្នឹងបើហេតុជាចូលទៅក្នុងវាសនាវិញ ហ្នឹងហើយវាសនាភាគច្រើននិយាយរឿងអាក្រក់អញ្ចឹងចាអាក្រក់ទំលាប់ហ្នឹងហើយចាទំលាប់អាក្រក់ហ្នឹងហើយហ្នឹងហើយចាទំលាប់ដែលជាអកុសលតដាលតដាលតដាលវានាំឲ្យទៅជាចរិតណា
năng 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 kiếp năng cho là trong việt nam với nhau open sai năng cứ sang mà rồi rồi nơi có sản là thoa tiền lại sang nơi hai chia có sản là thoa năng open sai vậy tới quạt đôi xe cả tè khi nhom chẳng ao miên thoa ấy nhom chạy đồng lề quạt là hồn chẳng á nữa học về chẳng ai có từ bốn nhom tha quạt đằng ngay chung cá nhom vậy vì đong ấy chẳng quạt hà ó mắt anh đứng vậy mà đo ngay mình tha chung cá quạt quạt đạp bàn đài chả xây cái tè chẳng quạt nẹt cài rùm được nhom vậy chung cá thôi còn gì mà chòng chòng đấy chẳng là vì nơi chợ sờ sờ pram để nơi sừng cung mà dừng cam đợt ngày nâng để từ từ quạt từ sầm sờ từ sầm sờ pilo phở ngày nữa từ sâu ba na từ ba ta về để mình đi sư khai bát tiên sama thì gì em bị nhầm bát ca na sầm sama tiên để sư khai bát cư chế tân na chi hai vi cha cái gì ra nhang sát miền chư phật đã cho phần lòng cư sầm lập sát từ tệ từ từ bát sầm chẳng là tiếc vậy một vậy rồi thách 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 anh ấy có từ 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 ngày sau này anh có sầm từ ngày sau này là ngày ปานาตปาตาตเนเตียนยังแต่การเมสมชาจาระยังจะต่อให้บักละมะยามบักละให้ยังใหญ่ปีโลกข้างหลายเป็นยังเกออัดบ้านใต้ส้มเองจังปานาติปาตาตเนเตียนไอ้ตัวยังแต่ส้มสารปรามนั่งไงนะปันใต้อังในสกับบัดวิจาบักเกนั่นคือเกมียนในขนมครูนเกดระดับมอนเพื่อจะร้านก็ยังเติมเคยเกมียนในขนมครูน kể trên này chẳng hoàng sao phạm cái miền nông thôn mình thấy cái tới sông pi nè nè thế nó nhâm chẳng anh này giam pi cam phải để bạn thoa phải chăm ngày phải chăm chỉ vật nông cà rốt này phải chăm ngày bao giờ nữa là ngày thoa nó cứ thoa mà chết cứ thoa mẹ nơi nông thôn là ngày mình thấy bây giờ ở bàn sạch sẽ có giờ ở đằng đàn chứ ở ca sạch sẽ về sầm khăn mình thấy sầm khăn cam tay sầm khăn tiếp cứ sạch sẽ hơi giờ phải để bạn được rửa vì thà bên đấy trở đa tình tết nông cạn quan hay đôi giờ tại địa nhân nó cứ ca sực xa anh được thoại bên này đừng hỏi hay do mắt tại địa bàn được không chịu vậy bán người ở thoại khơi nào tại địa việt nào đã đập bây giờ ở ban sực xa hay ở tại địa bàn hay do mắt còn lại ở chia hai thằng sực thoại mà tại đại đồ mắt còn lại thoại năng ở việt tự chị em xem cái đăng thả thoại bắp bút miền anh chẳng cái gì anh hay bắt tay cái còn lại mình tin đôi giờ nói chuyện vậy tới việc hiện trường thì việc bạn đã ở bạn sân cùng giờ người tây chẳng tới việc bạn bị bạn đang cai phải đang kết hàng cai phải tao bị thi nào đấy chắc là một con nhẹ ba đang ở việt tăng thùng đấy nè một con nhẹ ba cả được nông nhẹ càng một con sasana tu tại cái sự bồng bồn kia đó vậy tới này dương vậy việc phát tới việc bị đây sai bị bật tay toa thì chia nè sao nè nè miền nó bom là ngày bom phải chọc sao đấy ok nè miền pi nè kia dừng nè cầm chén tại chè nè chà ở đây vậy chẳng ok còn nọ nè na cái cầm liêng rồi có đi tìm cầm liêng lượt môn nhom bom chơi cầm liêng chà ok còn bom nhưng được đại gia sầm nô đại nhóm xuống nóng nhóm đáp đối ấp toàn ban chầm lao ý nhóm nhóm đăng thà quạt lực mà thà nhẹ đại liên thoa nâng nhẹ đại mà liên thoa sát tai miền kia lệ chẳng dừng còn mơ từ hàng trai nâng dừng nhẹ liên thoa dừng đăng bài đăng thà dừng mơ từ hàng khnông cứ chật ạc cơ sót nâng cơ sót bàn tay dừng cua tay bây giờ nhẹ đại quạt sầm nô đại quạt xuống mới dừng cua tay bây giờ quạt dạng mới bàn tay quạt chia nhẹ đại mình ban liên thoa tì hay quạt khơi tới quạt quật cất tới vi trời mền với quật mơ mắt khền chẳng tha mẹ đại liên thoa nó rất là cù à nè chẳng nè ắt miền ấy hay nơi tại ở chùa khnì ấy chẳng tới rừng mui có chẳng ai khnì ấy chẳng tới chẳng dân cù bây giờ quật bẹt mình chẳng á bây giờ quật tới bẹt mình nhom trong ban ở đồng nọ sài bẹt mình nương ngày tay bên tay nhom sắp tới nhom đôi ắt toàn nhom sông chờ rồi thì còn kim liên chậm lại chân nằm cà riên bị chì cà lo ấy bên tay sông khăn dương riêng năng riêng trai riêng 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 khâu chẳng cả riêng bị chia cả là ở bờ chụp phúc nhom với cứ trai từ riêng bị khem mày trai từ che đang bị khem mày bị phúc khem mày năng ai bị miền nào ok bạn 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 dùng bài làm bài của mày khó làm bài của mày dương anh vật khó hay dương trai thì do che đang trai từ riêng bằng mệnh cua từ riêng nó cứ trai từ riêng bằng trai từ riêng lại đang làm bài chặt cầm rạch chặt
chất bò rà mạng, chất sắc bò rà mạng, rù bò rà mạng. Nước biên bò rà mạng, bò rà mạng thỏa bồn nắng cứ trâu tà riêng hỏi chết bị khmê. Nắng chăm phô chất nhóm. Trâu tà riêng hỏi chết bị khmê mình thấm cua riêng này. Cứ trâu tà riêng hỏi đăng bì bò rà mạng thỏa bồn nắng bị khmê như tờ. Đặc bây giờ, khmê nắng vì chia sật lập xô sát, vì chia cả đá xô sát. Ây cả nà dương chắc là, ây lơ cả đá nắng cứ việc đất chọc đàm chọc. Nơi lơ cả đá nắng ấy, ưu tư hồi dương chắc là xô, biệt thật xô chỉ đặt cảm. Tam ca dự cam bay và chơi cam bôn mà nổ cam bay. Dương tự xe biệt nắng cứ dương khơi biệt đang nơi lơ cả đá xô sát nè. Khmê cứ biệt đồn chẳng. Hay bà dương tự xe biệt thật tôi chỉ đặt cảm. Tôi chỉ đặt cảm tam ở. Ca dự cam, tam về chơi cam, tam mà nổ cam. Cứ vì nơi không bề đôn của mình, cứ vì đào chọp, đào chọp, hà rộng biết cứ đào chọp nơi nâng mộng. Chẳng, bạn sẽ lấy thang, mình cứ chưa có đặt xô xa, chưa nghe nâng, ốc rung, priên và đào, chẳng bạn bảo ơn sẵn đại thông thang. Ca xếp cục sắp bờ đó, ca viê chạc ạ sắp bờ đó. Thoa cứ thoa sắp bỏ đó nên thoa sắp bỏ đó cứ dương không khuôn dương nè dương ở ăn vật vô thoa sắp bỏ đó đã không khuôn dương vía cha sắp bỏ đó hay dương ở thôi chất dương ở sạc thô đập hoàng nên cứ chia bằng cô đọt đầm để không chịu vật dương cứ chia bằng cô nó cứ xịt cái đây cho mà ra đó là ô cục chán cả miền chung phố khuôn dương nâng chung phố nè chung bình khuôn cả nà dương miền mong cô lọ được nông khuôn dương hỏi dương sai cho khăn cài tới chung bình khuôn dương có chi mong cô lọ này cái này dương biên ở tô xạ mô hạn được nông khuôn này dương bạch chân cho khăn cài có bạch chân cho đói tô xạ tới đói mô hạn phiệp là ngon được nông khuôn này chứ quân là thoa được nông khuôn dương này cầm đặt chất được nông khuôn dương này cái này chất dương miên sự thiê cho đẹp là hỏi dương bồ cái đây dương thưa cái đây nó sẽ chỉ đặt cam mày phúc sẽ chỉ đặt cam nó mới tam cho một cô dương nâng tới đôi sao mà làm tu tam pran chẳng chẳng ban ở kia tha của ông sẵn đây thằng mình đâu bọc bèn cái biệt không biệt chẳng mình tha bây giờ ban sắc xa ở cát bà nhà thế dương ở công nọt đau sân nhà ca chôn trăm bao giờ nó về và thầy chôn dương về bọc cọp đau tại sân nhà nó về miền sơn miền bà nhà nó tuổi tuổi dương ở riêng ru của mồn hai dương ăn đồ quát đâu ru của mồn đang hay dương chưa tập bài từ tiền hay bị dương đăng rupa môn chỉ vật dương tế ắt ăn vật hai tháng ắt chết sang hai đây cổ sang là hai đó nâng dương ắt bán phong là ở dương bị dương ắt đăng thà hai ắt cọ bên miền ấy là nâng ắt sang là hai bên miền ấy là cổ sang là hai bên ấy là bông sông cát tị bông sầm nua nhom su nâng bông yêu là vậy để nhom số thế nhom quan thọ tha bằng lực mà tha dân cua để riêng hay có trai để riêng lại thua cứ riêng bị khmer cản cái lọ vấn đề vậy để nhom sầm đồ để nhom xua vì môn ma hồn đó này nó cứ nhom trong số thang trong ấy bóng ao chia đồng nọ sai đúng mũi có ao chia cần lực nam mũi đại dân bị chỗ này đại quật mình toàn miền sạt thi ở quật miền sạt thi hay quật miền sầm đồ xua mà cản dừng bẹt nắng hả bóng hay dừng biết từ lồng từ lễ á ôn từ nắng á chưa lơ cam nâng pha lấy cam nâng với miên đo bàn đo sờ bàn đo lử chưa lơ bong sầm nuôi nhóm xua thành trẻ bong sập sầm nuôi nhóm á sầm nuôi muốn nóng bong nát tin quật lơ tí ta nhẹ mau liền thoa của nát rư môi còn nhẹ đài mình toàn liền thoa nâng của nát hay sầm nuôi nhóm có bật thái về lơ nâng mùi tiệt đại tha nhẹ đài quật mình toàn liền thoa nóng quạt của bạn khơi hay của bạn vì thay quạt xua sầm nuông bên tháng mấy tờ khơi nhà nẹt riêng thoa có miếng bánh hạt đôi khi hình chân ta dương chỉ nẹt riêng thoa thì dương cua tại bây giờ lại quạt đây mình toàn riêng thoa nè dương bây giờ bẹp mệt chẳng á hay nhóm đăng thà dương lực bánh chạy mau mình nhóm vô thà khi nãy chất năng vị trí anh tờ soi cho ấy bên tay bộ quạt toàn bạn riết cứ quạt toàn bạn đằng chân ta dương cua tại lực bắt đầu tiều vậy nguồn tại ao bộ quạt chập đầu miên sệt thì chẳng á bóng sầm nuông bóng nó đây tại lẽ thoa để trang tóc khang là tà hay dương từ lồng từ lề cái làng nang dương bằng mình khi nhom xong châu ruộng sầm đồ nhom vô sầm đồ năng vận tài năng nhom xong lên thì cái thoát ra giang na có số bạch chia sai thì chỉ riêng bật sầm đồ đang nẹt xu năng việc cầm trai vậy thì chúng ta
nè để riêng thoa mình cua nè tê tay cua nè để mình riêng có con tay sầm đuôi bên trái bỏ bên thà cho nè để riêng thoa hai đăng bị thoa ba để bạn hai mình ban ba để bạn tam thoa cua à đất chiếc lại để mình ban đây tờ tiền nhưng vô thà anh ấy cứ xuống nó cứ chỉ riêng bật bật cọt chân mềm rồi thà thoa mặt đá bà dân thì dương đăng thà cả lại nâng viên trồng cam bên hai á nè để mình đăng tờ tròn nè để đăng tờ tròn bên đó anh cua nó dưng đang dưng đại cái chứ còn tai dưng này đang hay nó tập chi dưng để cho tức là cua nó khang đại đang đặt lại nó bên trong cà bên hai nó được không đang đại từ tọt từ chọn chẳng mấy na mấy thoa rồi bóc ra sao mà sầm bút mình ban bằng riêng hai ao dưng nơi chụp tập thể thì ao dưng lẹ ở cà chụp cái tọt tiền kia cái đây cà lô phép cái đây ấy từng ao nó từ ao dưng lẹ từng ao còn tai đội bóng sập pin nên sao bị ấy thom mẹ thom mẹ thò á thom mẹ thà nó bên đây thà chia phe sao bởi lấy bên đây thà nẹt tro trông được thò chứng cana để tro trông được thò từ sọt ắt ở chấm ba bị sực đầy thò nâng ta bảo anh miên nâng con ắt thò nó dạng nào chẳng á chứng ắt thò nó cứ ao dương lẽ nâng đường từng ao nâng bởi dương sắc xa hai dương mình lẽ nâng can tới dương ở toàn lẽ bàn tê là chưa được thời chân tê chứng dương cái cù ở đất tay ở đất chiên kia nằm tiền tiền chứng tới bây giờ gặp tới quạt bên thà nhóm về thọ mà đá thọ chơi được chưa hay bóng ôn này sạc xa và thọ tới mình bàn chơi được chưa ai vô khóc riêng khóc ai giằng ná còn ai cua ở đất chiêng bên chân ở bóng chân sạc xa chân đang bắt bóng xạ châu được nông thọ nông ai chỉ bắt mới tái lục vô giằng mình và dân chỉ bóng ai tiên vô ạt này đây thọ được nông nông bán ở đây thọ chơi chưa mền hay để dây tới vía biệt biệt bôi bên hai để vô chỉ bắt thọ mình tên nữa biệt bay đơn nhẹ mình đá ban từ tu tiên là hai chân hai ban mà tu tiên chân cứ chẳng ai lúc vô đạp thành chân á chân đã bay chịu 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 ta thò nâng nhẹ đã riêng hai mình ăn ở quán mình ở nơi thể chịu lúc này hai nâng nhẹ mình ban đến cuối là chẳng ná bong châu thật xa xa mới bong nâng vô xích đầy thò nâng ngay nâng ngay rồi dương khi chán từ chứ từ bếp xong năm bếp mắc khi chán lên tập năm không học năm á từ chia chừng ngữ tề hai chân đã từ miền ca tọa tề kia đôi dương là lên thò hai nữa từ miền ca tọa tề kia chẳng ai nơi ca lộp luôn nơi ca chẳng lẽ cái lần tia cái nó bị trong chiêng kia để bàn bán sập xa để cái miền ở bàn sập xa sắp bàn tay cái vô áp này sập đầy thon tráng ok vô áp này ca luôn nó bắt chị bòn tráng thì ở bàn chiêng kia cái che đẹp xa tại nè nông bà sân chỉ quạt bàn sập xa và thò với vô bị áp tận đây này áp bị thon rồi giang nổi bàn chỉ bắt quạt nông bàn chật chìm rong chìm rán chiêng mềm chẳng ai nông nhâm xong chiều luôn bàn nặng ai tiền học con miền tập bỏ quạt từ sập xa và thay bàn thay chui sập xa bàn thay từ tam bất bị cua ở đất chiêng mềm ban riêng có bật mê bàn tay riêng hai mình ban ăn ở quát ai tư ở xong cua đòn thó mình ban chỉ nẹ thó mẹ thó chân về tới giờ ca chỉ lại lần tia khi nắng về đôi ở ban riêng chẳng xong xong chưa được bàn riêng ở con bàn riêng liền à tôi nhận xong một thay lô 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 tara tích dạ mảnh lô tara miền bắc sa tha ban đặt tham khâu bàn tay miền bảy giang biết ban tham trời bàn tay ở lên là cắn á em chẳng vậy chẳng đai bằng cuối vô mà tốt trong khăn lê phải xuống mấy cái này lê nó tình dương tình cái này không khăn này có sâu lê nó hay mình bật cát thả năm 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 vừa rồi nông viên miền tràn hay tham cũng viên miền tràn một phê tràn một này chẳng à to tại sắc sài đăng trùng niên ai cái tên đây trùng ngữ mùi mùi hay tham nát trời nông trùng ngữ nè hay bây giờ miền tham mến tham bên tiêm mến vẫn đăng lên tham nà không hay trường đã đăng chữ ai phải không hay bơ kẹo bị này ai cái tên trùng niên trùng ngữ đăng dân đăng thả tham đi thử nâng tham đi à có tâm biên về chạy bên chia bình nịch nẹ đi chữ chư chữ ngữ ấy cái scan cái thon bởi cho ba loa đăng rộng này háo ban nhạc chê vậy tham nâng vậy trâu thì ban lê chìa bơ tha hay xâm khăn nó tư lơ đã xe lơ nẹ lụ tham hào thì ta còn hỏi tham nâng chăm rộng nâng ạ nẹ khlác nẹ lụ khlác bà lên bà lõm ạc miên tham hào đã tham đi chữ ngữ tham nâu ta hay đăng tham nâng về thử đôi khi này ạ chẳng về xâm khăn á bia à say nè bị chạy từ bên từ mau đâu giờ niềm mờ rung đan nữa bên chế tờ đặt trời bên nam lên trời nè nam bình tu bình tiền lắc lên bờ trời thế nè
nơi chừng ngữ vi miên tam cầm rạch vi á nhóm sông chiều rùm bạch thèm bạch nắp bó ọc con chàng chà chà hay nhóm sông bạch thèm mà clear tiếp cho mong nâng đi hình bạch lược đầy tụi tục chù nhạc lược đầy hay cầm liền nè clear bằng chọc tôi chỉ giang na chùm riêng gọt thá cầm vô bạch nhạc tờ bệnh thiệp này bệnh thiệp bằng chanh đề bạch nhạc đó ta vô bạch nhạc tờ bệnh thiệp này bệnh thiệp bằng chanh đề vậy vậy tì nơi lưới chất khẩm thân ông rồi bỏ qua tờ đài ta à cơ co là ọ năng biến bàn nhà tờ cắt hơi nơi hay bà sân trên nhạc xua năng trong đắng rơi riêng bò rồi mặt năng dô khuôn ai dầm đoàn rồi ai thoa mình nghe bà dô là đài thế ná dành chẳng bà quạt ra quạt tha công dô bò bàn nhạc năng tờ priệp thiệp khá nè priệp thiệp ọt bàn đây bàn nhạc năng tờ bàn nhạc priệp thiệp khá nế vầy khá nế chẳng ạ chẳng ai khá nế chú khá nế vầy khá nế năng dô bàn nhạc tờ priệp thiệp khá trời mưa trôi từ đó bò rồi mát hay bà trong mưa đó trôi đó bò rồi mát ở quạt nó chập đầu mà riêng bò rồi mát từ thua bà đá bà đá vậy quạt đừng dồi dồi cho bà thầm đòn chả là ngày ở quân chun chun về từ cả từ đi tin rồi có bỏ ông tha bàn đi chả nhưng sau bà thèm tích cái lời nặng tiệt bông buồn bà nhạc nặng bò rồi mát nặng có mình ai ai đại sẽ làm việc này đại chẳng chẳng vậy tha bởi dương chết tạ vì thoáng gọt bàn này chút nên làm bởi dương ạch trả bà nhạc nâng anh chẳng bàn phong xâm đại cái lại nhớ bởi vì đấy chứ đợi đầy kết phá tết bàn bởi sốt chứ đợi đòi ạch sức đầy bởi vì thoáng chứ đợi đòi sự phê vẹt chẳng bây nắng priếp đôi mùm chẳng kran bây để dương co đâm bài bởi dương chết co lại xma dương đâm bài cho anh lộ bởi dương co lại xma tế dương đâm bài chào chấm hiên bỏ bỏ chấm hiên cloud chấm hiên chẳng vậy tha vì đây và sau đặc biệt thon đấy cứ dương co lại sai này này ban ở ăn water về về là o chẳng này nhâm sông chưa luôn bật than tập bàn ăn thì ở quân chẳng này cha xã thổ bom đâm sạc ca cột chặt thao vào này ni môn tiền cái đó màu ấy cho ta cái tâm châu rùm mùi cái bông di cầm riêng là riêng thả phương mấy bạn này của quả trong bàn cái nguyên thực thi vô chưa chạy thấy bàn tiền tốt ở dưỡng á phần này vì nguyên ấy vì chưa được ở dìa đi thế mà bị hại được bọc vào phần tay đồng bài có trong bàn cái bàn đồ thoa bàn ta được của dưỡng cứ đi mỗi quạt lọc rồi rồi tập tức quạt trà nào dưới khó lắm bia thì bị giọt nền tóc mắt quạt đứng ảnh đi thay thả ta quạt thử ấy cái này nó mà tôm chô trong bên nó cha sản thuộc cha trong trong tụm lẽ sầm đua hói có bạn đai đâm bay khía dương ai quật a chuông chi dụ bò ấy chăng chăng xong chu ni tí tới đi tìm chăng cha xong ơn quân liếng xong ơn quân cha cặp tới muốn bọn đi tìm công cảnh mà tôm đua hói tha ta mua là hai ban tiền nhé căn có cột được ngán á miền trăng bà tọ bà lợi cá anh em tập à nào cầm trăng kì tập phóng ruộng anh em cột đồng bò thằng bò nắng mấy ban mình cột rốt tam việc kì ở bà cột được ngán đa tài chắc ông kì việc kiểu cột là nâng trăng được ai nữa xã thụ cha sống đi tin và to cha cha sống ở quân bằng liêng ở quân nhiệt bạch thọ ở quân quân cha gặp phật tử nhóm viên dịch báo cứ đôi khi liên thằng quân mà cha bàn tay sống bạch chẹt bàn tay pro sầm nuôn đấy nhóm cần thằng là o mình tên hay sống bây giờ nhóm mà cứ thằng chuột miền kê su hay cái toàn bài năng đấy nhá còn bàn tay riêng thai dương thời thơ mách đã bơi ở quận miền sạt thí á cho nhóm sống chơi lao thắt thua cả mà bị bạch chạy dương ạt á trăng áo kê miền sạt thí được còn miền ở bản thì sai ấy cà tê chẳng gì chẳng ấy vì pro hạt ấy pro thai vậy thì dạy bồn nắng ấy bị ốp bạn thì sai á toàn miền giật thiên nó đại ăn nắng ấy thời miền bay á chả
thường biến chăn tẹt tới quạt chẳng à chẳng vậy á sờ lạnh và chẳng vậy thao bút tì cà và bèo vào đồng cù à tì bay chật tàng bên đây thao tác quạt miền cà tàng chật à chẳng đạp chẳng vô lòng bay bằng cáng bằng nhà à thấy đòi về dương chẳng là quạt biến sực thía à chẳng đang cho lô pẹt ngồi tiệt bao dương nghèo chẳng dùng lão ý lục bạc trong cà chlao ấy lại nữa à à đường thạch chẳng ai quạt biến sực thía hao đôi ban bị chặt tận đáy thôi bỏ bỏ lược mà chặt tận đáy thôi thua cả ông pi bị chạy ra na bị chạy khốp cứ quát nắng trôi học tranh chẳng hay anh kia nên tia kia chứ anh dùng còn tại chỉ fashion tàu bên thà ta quát chia à rồi dạ bọc cô hao được nơi sầm nổi thì mùi nè bà sơn giờ rồi dạ bọc cô miền bạc nâng anh nâng bàn cua chung ngỏ chẳng gì chẳng phần ta của quát chứ cừu men sờ chất bà pi nâng ớt á internet nhóm bà hay chứ slow em tới à chàng đang ngay slow phần ta đôi nâng ngay bà to thì chắc đôi ớt ấy à lời đôi ớt ấy đang internet nhóm slow bầm chấm bật rụp à lời nhóm xong bật video chàng chàng vậy nhỉ bọn chàng ai lưu vậy nhỉ chàng chàng bắt to xả mới chàng đào dài phong hay chia sải phong đại cắt sầm vạ hói internet còn lo tiệt chàng chẳng còn là chàng tập lập một bên tha tha cá dương thở thơm mát hồi dương đại chú là dương khơi bị gió dương á chàng ta chăng chàng ai quạt nó chú đội dương đại chàng cái nào phù dương khơi tha chỉ vật bao nhiêu luôn nơi bị muôn đại dương thoa hay nó chú ban tịch phong lại kia khóc mệt đầy vậy chứ chặt dương cái chả trong bên người ta trong anh đẹp xây nâng á vô là dương ta ban ruồi ban phật tre phật ai tư cùng anh bên sủa sai nó sủa cung ai hầu hai chẳng cái này dương chả chẳng chẳng đôi nhom bị chả thằng đào môn nằng dương ta tam dương trong bàn tê thua cả bị bị chạy và còn bên bị chạy khủng bay nâng đôi nhom dậy mạnh nâng việc bụng vì chân nhập bản sai cái nào bảo bản sai cứ từ ai hay quát nâng vô làm pi đầm lại nâng ngay hay riêng thể thao nhom dậy môn nâng thằng kêu thua quát chua bành hà luôn ấy đặt chân thì mỗi thì pi nơi tại chân này liên đơn tiêu liên là này bay ở này nó là bay vậy chẳng cái này nhớ xuống thằng con riêng mình và các thầy vô lên nè bà sân thì vô lao chứ cứ ở miền tụ bay mình miền tụ bay mình cắt băng kha hoặc cắt băng mà chân nổ này chẳng vậy chứ cắt băng tịch tui này còn tay về kha riêng hao ở bản địa bạch thôi về kha bản địa bạch đấy bản địa bạch ở trời hay chẳng nơi ta ở vô là đây nhưng ta làm ở bên nơi ta ở vô đó đại tỷ hay phụ quát coi chia và thật chôn đôi phụ dương này chẳng và thật chôn nắng lô cái dạ dương đấy ạ sao chặt bà pi nắng nó pin bực tài mà đòn chẳng anh ai ai quát từ ở chỗ này ở mình tia ở đây cao thế và sân mưa khơi ta quát ở chỗ này ở mình tia ấy anh nắng chậm lại tia ta cho gì play bị thua tia đấy nắng á play bị thua tia đấy dương đó cái dương luôn là không đồng à bạch chỉ giá ca bị phèn ấy nè dương đang cái thua cả bị bạch trái với nắng bà phụ ruo mình đèn à mấy bạn dương đang ăn chia họ to cái này nó đôi cái này chẳng nhau còn sân khai play à bà chọn ai chỉ đủ quạt tay lúc nào còn nhiều bạn sai hay dương mình chẳng bạch phần dối nó để dây trang chừng môi đại quạt đại mình chẳng dối có đôi chỉ quạt đại miên đại mình miên của bạn sai cột cột mình chập vô và thọ có đôi chỉ thọ đọc bị xe ra bỏ ra mà cứ bàn tì chẳng nhom lùa phao và sân chia thì dây xuống xuống cả khăn dương tiết nghe đại ca đại sao cứ quạt trong dây chẳng biết khai dương ở chế hiệp giới á là bây giờ hiện giấy căn là thưa con cả là cái sao nhớ bạc tiền là nhớ gặp cái giấy chẳng tờ lọ bóng vách thoát gặp nó bị cháy chạm đôi thì bọn thì cơ vì cái bị khổ và ni quạt nên sang địch ca thay đạo địch ca mà nhớ cứ lấy hết lầm nên nhóm trẻ tới tới quen lại để gặp ở cơm tra thì biết là phân đắng ấy ở cơm bò chà con ở cơm bóng đã tin tầm đồ đây nhóm xua nó đại xa nè mà đại đang quạt chị nè xuống chẳng tê khá dương bờ sân chị nè đầu tây xuống dương dương ở bờ dồn thẹp quạt hai bờ quạt mình dồn còn mình chụp ảnh hàng vận tải đôi chờ nhom sạp lô miền thiệt đại ca máu hay nương thoa đại lộng chà cù tay tay lợn máu thang ở chỉ côn ở cua son côn bông bạn ấy bẹp ná ao ở trầm trớ cứ ở bông đại đại ập toàn miền sơn ở miền sơn chẳng tê khá ca bờ dồn đôi quạt xuống sầm nổi chẳng có ra à lỡ bờ sân nâng mai là con nhóm này có thể bây giờ anh sẽ nói anh đọc tên bà sân chỉ nâng viên đọc tên miền xong hai tháng
năng quạt nâng cất tiệt chẳng á chẳng hai đấy bạn ở nhom lược màu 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 ở bông bông trong bông bông chui châu ruộm chạy đầm lề tại sao pe khác cái lạnh khác mình bén bên đây thang ao từ màu riêng thua cứ xua sầm núi ai che ai bị dồi phèo quạt đến pe khác nhom chỉ có nhom vô thằng bạn đi pe để nhom phèo quạt tới pe khác quạt ở từ tua vô ba này như vô mực là tiệt sạc quấy đập pe để dưng bị dồi nhẹ đập tay cái bị dồi mất đôi dương đài con tay quạt đặt nhẹ đập tay thang ok vậy thử đôi xong hai phò đập tay côn biết con cái thang đôi chì mò trong này nuông quạt đây chẳng con tay sầm núi đây quạt xua nhôm thang vì miệng ọc cả đại gia quạt khơi nhôm riền quạt mau lên nhau tức quạt khơi nhôm riền ngày sang ngày tận chẳng vì vì chỉ ọc cả mỗi đại quạt xua sầm núi đang mặc cả nhôm chẳng nhôm nhôm ọt ọt cái tha ừ sầm núi này vì chẳng mấy bàn tay quạt tha pe khác nhôm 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 thang xong khịp sần nhôm xong mở tục sần thầm nhôm ở nực hơi rồi vừa cái nhôm riền tít tít nhôm đang kẹp mai chẳng cái nè quấy pe khác dương tay chơi pru quạt ách chạm quạt chạp á quạt buổi quạt bậc cài chạp chấm lại đại dương lực mà vậy có ra ngày muốn mấy tên vậy trẻ lớn mấy tên vậy trẻ chẳng á chẳng tới nhom cái thang sầm nuối nó xua tới nhom cái ra và dân chị buổi nhom tay tay cái thang lục cha kêu san rồi chia lục tập chia bộ cô mẹ đại ọt cha muối đại đội bóng số pi hồ đồng mà mình chẳng tha qua nông vì bên chị ngay thua nông vì vì cho ra hơn thua nông vì chơi dừng cho phân tay mình cha kêu san rồi chia lục ai do máu chạy ổng lẽ chạy clay chạy clum hay thua ao ý nhẹ đài mình riêng thua đôi chỉ nhom bị môn nứng ai vô thang u anh ấy cứ chỉ thua anh ta nhưng lột vô mau sầm rải thua dần dần hay ở mà trăm thang u tôi tớ giảng đi tôi tớ giảng đuôi nhưng thua từ ngày nó cứ vía chia thua mà chia thua mà đà vía vía nhẹ nhai ở xe mà sang bây giờ nó vận tải về để dân mau riêng rồi bên miền ở đồng nặng cao bảo vía vận tải bờ sân thì dân ai bị dồn rưng môi cò lược lực biển đầm nó sai đang bán nhưng cất tha là ôm cái tên bị phối nhưng chỉ vất sang mang dương hoàng ngày đi cứ chỉ thua chấm bờ sân gì dương miền ở vậy đại lực mà bán bờ sân gì dương lực mau về chăng ngày đại quan ở đâu thua hay dương mình vậy tha thua nó bị về chăng ngày chạy nhưng bị dối tới quạt cọ đầm chấm tổ quạt mau liền mau bị quạt cất tha về chăng ngày đó bằng quạt mình mau liền hay đập bên mau xua xuống núi mà cất ấy nào về chăng ngày quạt lên trong liền tiền chẳng á lỡ nhầm sầm trôi vô bàn tịt nhé nhầm sầm trôi vô bàn tịt đại sáng nhóm châu chật ở vậy để bật bật chẳng nhà cô ấy sầm đồ phía trên ta cái đạn màu ấy nhầm sầu chao vậy đời xa nhóm ở sầu châu chật sầm đồ đại vì ấp dạ sa đái nhá còn tai đi cứ chơi đường dạ sa đái đại dương cua ta về nhẹ đang ngày dương trăng mơ ông bạn này say rồi riêng mà đài đường cồn mà đài khá riêng tam cồn trái mà đài khá ọt tệ riêng đôi thà biên đẹp cái nè cột đặt đọc lời cồn về nhá chẳng ôn trừ vô thàn trẻ thà ta ôn trời sẵn tiệt mờ thà ô bạc đi say quạt nâng thoa nâng bàn trầm cầm rật nè nè khá dương chong ở quạt vô đôi ôn chân là ôi chong ở quạt riêng thoa nè chong ở quạt cầm sờ miệng sờ hay nâng biên thoa là ô còn tay ôn trời sẵn tiệt lơ ô bạc đi say bọc quạt thà ô bạc đi say bọc quạt trầm nè chung nè khá dương nơi bờ thà nè đó tay dương ở đăng hề còn tay nè đầy nơi chết khuôn mẹn tên dương ạc mờ đăng á chăng mẹ khác ở miền ở toàn miền ở bạc đi xài chăng ở vậy chuông cá chồng sầm đua khác mình chăm bạch lao vậy miền sầm đua khác mình chăm bạch lao tiệt nhỉ mẹ thác group sầm đua bọn anh chăm bạch từ từ lao từng ở hề còn tai dương từ vây chạp tha bờ sân chỉ quan mà lên bọn bọn miền ở cả chạp này đại sa quan này chết bọn á chăng ở vậy để bọn cua thử ôn đằng sáng kết mới quạt miền ôn bạn đi sai phần ná bà sân chỉ quạt ở toàn miền ôn bạn đi sai tế ôn bạn đi sai quạt đang tịch tuổi bẩm phất ôn trời chập vô thoa xua ao quạt đạp chìm xe đôi chỉ rương chỉ đỏ đôi chỉ rương nơi khăn ông bà sốt á nhỉ ao quạt đạp ở trên thấy thoa clay đôi dây bị chặt nhỉ đôi thắt clip clay á để phải vô bị chặt rồi ấy mà sân nhà này admin ở bạn này xài mỏng chặt quạt ở mừng coi riêng áp thuật về lái quạt từ ở đuôi chứ vậy quạt admin chăm tẹt tê nữa chẳng hay mua tiết và ôn trời đằng tham mà nút trời kia đòi sẽ ở bạn này sai vậy nhỉ đôi khắc thiệt ngoài thiệt lệ cha đòi thiệt là ngày nhom rồi bị năng rồi viêm toàn trời nhỉ mà nút trời kia đòi thiệt chẳng bọn anh mơ thiệt quạt bọn anh trời lược thua mà cái thật mua chầm luôn mà quạt sạp hai bọn trớ sắm kẹt mưa thác quạt trôi chặt thua mặt thật mùi nè rồi dương nè riêng dương đằng thác thua mặt thật na đang dậy trớ chẳng mền mền biên tầm mùi vậy đang dậy trớ rồi đấy chẳng ôn lược màu thua mặt thật của màn đằng lục ru và kẹm đất lục ru dương lục ru âm rai già lục ru
lục rù ấy tiếng nhóm sợi đăng lục rù chả ai thấy sống tục lục rù lục rù ấy nơi khang vọt vô tự tâm á nhà miền rù pi đấy sổ chuyện sổ chả đám á bốn ngày môn bong bong sài miền lục rù vậy cú sập hiệp nâng này lục rù cú sập hiệp lục rù tuần bổn sai dáng bốn lực mà nát lực clip máu khó khăn sập tự rù đấy để dương thang a chưa trẻ bàn á bốn lực ai quạt sập clip na đại miền bà giáo chứ bốn sập hái là lo clip vậy bị chật đôi lục rù dớn miền clip lấy cái vậy bị chật vậy bị chết sập vậy bị rù vậy bị ai chẳng á vậy bị thiệt bốn lực hái bốn lực ai quạt sập hái bốn sập kẹt mờ ta quạt miền từ thiệt kia chỉ mỗi rù nà vậy nắng cứ chết chúng ta chập đàn đỏ lò hãy bà sân chỉ quạt áp sân biển của bạn đi sai thò té ôn tử ao quạt sập rừng bờ sâu ở tràn nè làm bay tiền quạt nơi khnông màu khnông sầm nắng hay nắng bà tôm ở bạn đi sai bà quạt á là ngày nhầm chồng châu dụ bò bình nè men bà ôn ai bà khom bán hay sầm đùa khác mình chồng bà chào gì nè thưa mình đằng còn tái ở đây để dừng thưa nín co mình ao quạt đằng này là ngày nè bình đằng nè nhầm sầm châu dụ bò bình nè con chán bông, con đã được bông vậy chẳng tha, sầm nua khá bơi sân vậy quạt xua bây giờ ở sau cái thay chuyện, khởi nhặt sầm bây giờ sầm nua ánh, sao mình tranh phong hay rồi tới quạt trăm đi mỗi vậy tới, nhom trong vậy thao, con đã nhom sờ bài chân ấy kì, bạn quạt xua mà nhom quạt xua pì ni pì nô vậy chẳng tới, quạt trong ở dân sau thì thang ở bây để dân sau nó sạc xong mệt, ở bây để dân dễ máu nó bị chân men ở, quạt bị cha nàng chẳng, hay là cái bọn anh ai gặp quạt à, tha tăng bây giờ mày bè máu bỏ ông trong trà hơi. Tha mần mến sắc kru tầm ốc sắc tài dồn ổng bì thò tê. Chẳng hát bàn bảo ổng bì thịp ổng bì rương kru khắc đôi trầm tài chìm bùi phương á. Nhà làm bay bóng phư nẹ đỏ tây ấy. Luôn ai ạc bán này. Hay nàng mùi tiết lô bì thịp ổng bì rương vẹt nó không chàng dùm lo. Ôn đường ở quạt sạc đạp nha. Nhà anh chẳng bắn nắng mặn là ngài tha. Rương nắng bảo ổng trông sạc chay. Tha mần mến sắc tài kru sắc tài chạc kru nơi thò tê. Hói ai ta mần toàn chạc kru nơi thò cứ sắc tế. Và thật chung thò mặn à nha. Nè, bọn lớp bí rương đang chùm riêng của bạn chẳng. Mãi vô ta kết mơ mở. Xong ấy thầm ai bọn trong trang nó sạp vậy. Nè, chẳng mạng bằng trang bạch ngò tê rương tê chua khní. Dương hay dương trâu ở chát. Nè, chùm riêng của thầy dương trâu ở chát. Dương rên ta sạp tê. Ở cừu nà đây là lò tư. Nè, nè miên cừu nè lò mà chẳng luôn nè. Mạng cho chất cừu nà chẳng nhóm xeo chùn. Nè, chẳng nhóm xeo đặt rạp vô ấy ở sạp chùn. Nè. Dạ, nhưng anh đang dừng dậy cặp lấy cái này, dùng dây là biết thả cái gì ai nè. Dạ, xong, là ngày mình đang... Phong sẽ mong mà có chăng chô rùm lực đại dư vậy. Dạ, ọc quân, dạ. Dạ, mình ọc quân tràn thì triệp xua bằng quân ngọc này xong nằm ăn sky, bố lộng chắc năng xong cổ rục triệp xua lộ cổ bị chung ngay không? Ờ, nhóm phô này, y sư phí hồ cầm hạ nhóm bò. Nhóm bà đang bò, đang phô, và nhóm khi có được đại dư vậy, chẳng có nhóm chặt. Dạ, xong chú rùm cho mùi cầm liền tích cả lại nắng. Nhóm có cầm phụng tập trì dìm bình dồn nè mà đài đài. Hay mà đài không biết bởi nhóm vì môn máu quạt có toàn chỉ nè riêng bật bè bì thò mà đài tay mà dạ cả đoàn ý. Quạt chập đàm riêng cho mùi nhóm cho mùi ai hay xong mà chia sài phong bóng vụt liêng đi xa tại nhóm ở đây bán chua cổ rụp mùi bóng xa. Đi xa nhóm là đến ngày xài cái chăn đó sóc nhóm có chọc riêng này tại riêng nè mà đài chẳng là bóng hay mà đài bóng cài bởi nhóm. Này chẳng ai bị nhóm ở 30 cổ lộ, hay nhóm ở miền bê cổ lộ này một tay khăn ông mùi thang ngay sau, thang ngay cứ nhóm chia dìm từ bằng riêng quản. Tại từ bốn lái có quạt prom này chẳng á, quạt vô lô quạt ấy chẳng á. Mình tay có từ bốn lái nhóm chia dìm, tích đo lại bóng xây bụi liền vậy chẳng thà. Nhưng chia dìm mà đọc ổng bạn xài quạt tỉnh đo lại quạt tôn ê giả bọt á. Nó bê đầy dân bật tôn ê giả bọt, quạt riêng tôn ê giả bọt tích hay chạp đàm và triệt bật thò năng chôn tích năng và tôi này giả bọt hay từ bốn lái nhóm anh dạy pi mê điện áp thoa mà nhóm dạy pi sờ với thay quạt có thay quạt cắn sờ prem chọc chuồn màn chín năm chừng tới nhóm có chập đam lực pi sạc bọt bọt sờ lần chừng tới hay nhóm có su on sạc bọt bọt sờ pan thì bạn đang miền on của man chừng tới hay bị chuyện chừng tịnh tịnh hai chừng tới có su quạt bọt hai có su mê điện này sờ prem đang quạt hai chừng tới có su bị on sạc bọt ở bao sờ chừng tới hay chỉ riêng lo ngày bao sờ cả đào bên tai quạt quạt nằng coi lờ tê rồi nhảy sống tơ quả ở dụ chặt vậy vậy hay quạt nằng coi lờ tê rồi nhảy ngày lắm cứ quạt nằng coi lờ tê rồi nhảy tê rồi nhảy cứ nằng một tụt tua hay giờ trâu thì chán trai quạt nằng chỗ chặt mờ tụt tua chẳng ai quạt còn nơi ta sập rạ mờ cho mùi trai chẳng tơ
hay tại nhóm tư từ bốn lái nhóm bạn ham quan thì đời xa tại dân bật tôn ấy giả bọt còn từ bốn giờ ai tháng mai ngày sau mình trời mưa tu anh chơi nhóm có chi giờ mình quan mưa thọ đà chúng ta hay có chập đam lực ha mày nó chỉ ký lỡ mày lực ở sâu đấy nó chỉ ký nhóm đọc thì mới mai tại thử vi chạy khang chẳng á chẳng còn nhóm chập đam mình quan sâu thấy ai quan prai thì cái đây năng màu thà thử vi chạy cà mơ là bài anh và công đặng tây cà rom chưa được ai chẳng ai hay có ham hay có lực hay nói hay có bạc có tha nếu mày là chỉ kỳ nắng bộ mày nó mưa tù tù chống nắng sẽ hạ bọn mày nắng mày thật đại trời của ấy à ca mưa kê và cung đoàn trây là bánh là bám nắng chi sợ trời đau của sao là thò nhóm còn dễ bạc quản chẳng bạc rươi rươi chẳng tớ hay ở bạc nắng mến lại cả đặt bọn chi gây chứ còn là bạc thang mày trời đi mơ bọn ưu tiêu hợp ha nhóm nhóm lực đó đoàn dễ đọc này tha ưu tiêu hợp ha dương công phung tới cho tram được khăn nông đại linh mùa nhóm dễ chẳng á hà sĩ hạ bọn nàng mùi của tí họ thật rắn đôi thay dương cũng nạch ở dương ọt man phía chá nó đôi bôi bây đôi chỉ dương chọc nó không được đầy lý mùi chân là thẩm mòn trường chẳng ấy hay nè đại kia ở toàn man để xa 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 nó có bây đôi chỉ kê nó không được đầy lý mùi đài còn tay nó bê đầy dương chỉ nè để xa xa dương dương đang ở thả nó được đầy lý mùi tay dương có bây đầm bây nó không cho trăm nó được đầy lý mùi nó tiệt ọt có thắng bọn đang thả nó chỉ được đầy lý mùi dương mình cua trăm mày nhưng xù gọt bạc nó với nhé ấy có thà nắng ấy bớt sân chỉ dừng đằng thà nắng chia đằng đai lý mũi dừng cua từ cấp bơm dừng cua na tram đằng rồi đai lý mũi đằng tiệt đấy chẳng nhom cặp chi chân chàng chẳng ưu tiên thà bận nè đại kệ toàn ban đại xa tê kệ ban sắc xa tê kệ ban riêng tê kệ biệt bay đâu chỉ cho đằng không đằng đai lý mũi hạ đằng bàn tay nó bay đại dừng chỉ nè sắc xa hay đằng hay thà nắng chia đằng đai lý mũi dừng cọp bay lang trên phi đằng đai lý mũi bảy nhau từ ná mái nhom nhom su cọp bẹp nắng có thắng cua ta bảy nhau từ đâu tất vô mình liên chà đấy chúng cha mai sao thuộc lại nắng ấy quạt bay thác bây giờ đang thả nắng chia rừng đai liền mũ hai dân quạt bay lang pi rừng đai liền mũ hai nằm bay do tất mà liền trường liền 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 mũ đẹp lại trường dân á nhóm còn dậy chân hai tiếp tới còn dậy chân hai dân tha còn tại nó bay đây sẽ khác bọt bây giờ liền mũi liền mũi nữa bây giờ sao việc toàn bàn chặt chọn sạch sàng sạch bỏ đi bộ tết pre bay đâu chỉ dân do tất mà bao riêng mặt tơ lạc tơ dù mà chặt liền ta trường đại dân và lại liền mũ thằng sang khác tự dân chặt tất mặt tơ chỉ để hạt má nhưng có xu cọt bạn nặng tiền cọt tha tật mọc tao là ai liên chỉ đẹp bán đấy côn cọt cọt vậy bạn nặng á nhưng nhưng cọt tha chả bớt sân chỉ tật nó hoạt ban mọc tao là dương chẳng dương cuộc chia dương liên viên mình tật mà đòn tỉnh đòn hô đòn từ bị chả chẳng bị bay đôi chỉ sực hạ bọt bay dương đại dương rẽ xa sực hạ bọt nặng muối rứa cọt từng óng nặng bắt thời dương thai gì nè rẽ xa sờ prem rứa cọt sờ bầm bảy nặng dương cọt ai vô tật mà bao đồng bay mà liên chấm rẽ học chỉ đẹp xa tình chẳng cứ dương cuộc chia diếm liên mà đòn tỉnh hô đòn từ bị chả hai dương cọt bạn nắng bay đôi chỉ dương mơ sao bay dương đai nó pe để thay sao rồi thay na cái đai bay dương chia dương mơ sao bay dương để xa sao để dương sao nó dương mơ thay cả để xa bay dương nó chọc chuối nó bay đôi chỉ dương cho tất xó xả dùng mà chạm liên trong đây nó chương này dương còn lại đi muộn chậm nhóm gặp chia dương chậm quát gặp chia dương chẳng được dạ pe để nhóm an từ chỉ riêng rồi ngày sao nó cứ quạt ăn mơ tu hề chẳng nhóm viên sập hơi mới điện ảnh thầm bao lục chắc cứ cho tại quạt mơ thay lấy mà anh chia dương an sập hơi này tịch sân nào nắng anh nhặt đai riêng thong mà trái côn mình vậy là cái nào đai côn còn vậy mà dân ăn dân tự hello mà anh mơ tao lại nào bao mà ạ trái hạt vô lọt trắng chỉ riêng ro ngày sờ nhôm nắng màu một ngày nắng pe màu bị lụa vẫn cứ màu đỏ pi nhầm thời tại đó tia mai trắng dạ pe pi màu riết bay màu bao mai bên chặt nắng riết nhôm màu bị vô mai bàn phải tích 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 trắng nhôm nhôm con bạn chỉ nè trái đai còn đã nhóm bàn sắc xa chỉ môi chặt kêu san chia nhôm vậy nhá chỉ môi lục kêu san là chia bàn che bàn phần này thầm tại chặt ác ở sau để chặt đập pi nâng ai hết tất cả chặt đầm vậy chẳng nhôm ai bị vô mai bàn pi cái lại nâng tích tích nhôm anh vậy thật quan chẳng á chẳng nó pe là lợi dạ bọn con cứ tôn hay quạt chia riêng một tụ hay ngày nắng cứ quạt phẳng phẳng chẳng tay nhôm bay lên ở ác ở sau đập pi cái nhôm quạt ở quạt tích tích ta cô chỉ đợi sự khan tích cái hai ở quạt cùi cặp quạt tới đầm bay quạt mờ ở chập chạm ở chạm hai chân bị vô bị dịch đây ạ thị bài và quạt chẳng tới chẳng ngờ đi chiều bài bằng nhóm sản phẩm nhà bà đại để quạt pin bốn mắc quạt đại liên hay quạt thác quạt gì nhà ra sơ căn sơ lại chân tờ bàn tay nó pe để màu với những cứ quạt che côn thọ đa chân tới cho quạt quạt cái tờ xong tờ bị vọt màu quạt bàn đằng thà anh đang thầu vi chạy kha nã cầm bọt đập thầu vi chạy kha quạt đằng tì chân khăn trao và tô trao nó và tô anh chân thọ đa tờ đọc pe lớn nhóm bàn và liên quạt hay không mua nhóm từng pí từng đăng tiệt tha chỉ tua lâu phe ai kề tô xã năng chặt ai kề nó pe để mai quạt sầm đầy đứng thằng ngôn chứ quạt bạp à mày cha năng tô xã mày cha năng sầm đọc không mua bao nhiêu năng nhóm sống chơi luôn tại phần năng ấy sao tại chị bọt bị sợ bao nhóm thì nhóm thưa với chặt màn lỡ nhóm chụp chơi với bọn nó quạt toàn ăn chặt màn từng ao hè và tới nhóm ai chụp chơi bàn để thay tại nhóm chơi riêng và riêng quạt bây giờ quạt tới thưa với quạt năng ăn nhặt ăn vô nghe vô bàn chẳng cầm liền chả cuốn tràn bằng sống chơi luôn phần năng.
chàng chàng mà xa ta ạc mê nè châu rùm tiết ở nhóm sở rộp sạch đây tới cứ thá bằng tênh mà đo bằng tênh mà đo bị bố nè mà đai rồi bó dương ro kia nắng cầm rõ nà đại con ạc mê nè anh chìm mà đài chẳng dương trời bằng tênh mà đo bằng tênh đo bằng xanh đại dương ạc anh dì gọt bàn tế dương trời bằng hai nhẹ dạ bọt ủ tế hoa thầy lộng môn dương trời lộng sở đại thông sở đại tu giấy ạ dạ bọt sơ lõ thả mèo cơ anh mài bắt đầu bị nhóm riêng tới nhóm cây cho ra nó mài hành chóng á nhưng bởi vì có đó quạt chẳng hạn lại nó bị lỡ đây để cho nên hai giờ bạp quạt thà vậy trôi quạt vô thà và thôi chôn dơ nó chỉ nghệ chùm ngư tầng o khả niên tiếp đội bộ mà nơi chùa tầng o khả niên thì ho đặc khá khăn khải nó cứ chỉ cần lại tệ để cho nên tới thà dương lên thân năm tầng o khả niên mình men nè chung ngữ nông sơ tả lệp mùi hai chìa tề mà lệp to tả đo sau ta bắt tả mẹ bằng cái hai thả nè chìa đấy chứ đấy nhóm của nè chung ngữ đai bằng tay chung ngữ nhóm vì rơ tích tư nè đây mình ban lệp xoa và rơ tức vì thông chẳng là dương ạch của kỳ hộ bàn đấy chứ đấy đội dương cừu bằng riêng chẳng cừu bằng riêng chẳng tả riêng chạy đo nạ đo nấy chung cá gọt ạch lệch chẳng á còn cá gọt do ạp chín tả phương xe anh cậu bàn này dương bệnh thiệp à thua nâng từ bốn ấy dâng phải đọc có thật thua nâng chìa vầy chìa thật năm dễ ấy dâng mất con ta dâng lên xong xong mày mẹ lên mà còn bóng tất vì mình ai chia đây vì tôi thì dâng sạp từ vinh rạp quận chân tích rồi ấy nè nghe nè nè quật mình nghe tay tôi cầm riêng tha sạp nè nó tay vô sạp con mình vô đấy rồi cất thả nóng con anh nhạc bật cao chân ca ha quật đâm thả dâng chết cho anh mình thả của anh được tua score với tất anh đang về con trường về đang còn các con miền mình hạn tinh tinh với tay còn dây tranh mao thế nè còn dây tranh mao thế chà bông chà nắng hay bông lại đang con con tro của anh làm ra nhưng phải đến con nghĩ trái để bông nghĩ chập màn đây nè vì sao tại quật lại cái nào thải anh thầm thì chỉ cô mà anh nhá thầm thì chỉ cô mà anh chứ còn tay ở đòi dưỡng thuốc đã à sạch đây chia diêm đang á hay đấy thao có chuyện có lực được thì họ được bông bông ở cứng hoang ngô lực đang thao vì muốn mang nhom chìm đúng cà chéo chào chẳng á nó về để nhom chập đam sặc sà thôi điện thôi mang nhom tẹt lẹt nhom đấy tha vì tôn là ai dạ bọn đang dâng riêng slow dâng môn này chẳng tới hay chẳng tới nghề anh vậy vì muốn máu quạt cho chết nhom để xa nhom cà hay nhom rừng ta quạt ha máu cứ nhom to ta quạt về nhà chẳng ta về lấy nhom láng to ta quạt hay nhom tay ta rò vì thi xa bịa na tôn vậy mới quạt về chẳng á chẳng tới quạt riêng đập bài mà đập nhom về chẳng á bọn anh đang chỉ cà chi dìa mùi đài để xài nè mà đai quật tai từ miền miền này đây sao ta quật nè bằng cà dương chom dương chạy trọ bao dương chẳng á chẳng quật nằm miền ấy giả bọt nằm mùi quả cái thằng riêng cô nói anh tư riêng chùm mùi mình tay có máy nhau quật và cài chẳng mình tay riêng mùi riêng quật quả nghe chạy đan à nghe vô lệ bằng chôn của mùi sờ lấy ta ở nơi tại đấy mình tay riêng tuần tích riêng tuần hay nghe nhìn tích riêng môn chẳng á tay chia diêm chẳng chia riêng ro ngày sớ cứ nhom thử từ chùm này pè chi mà tô mà màu ở chừng tới mà mình tận đàng với ngài đàng, đấy, cha, bông cam chủ nhiệm, nhóm quân trong đấy, rồi nhóm quân trong đấy đang đang, rồi nhóm lực môn quạt máu, quạt lực tành hà năng máu tới nhóm lực, nhóm nhóm chim lực nè, cho chất lực máu miền hai phò, dân mình tha, bữa sinh chia hai phò năng máu tới, cứ nhóm tha tới, tua quạt chim ở đây, cứ nhóm tha ở tới đây, nhóm nhóm chim được bạn năng đập lên hay quạt khăng, quạt khăng quạt đốt nãy dùng quả thật anh ta kêu như vậy do bà ly do anh từng liền trên họ này anh từng quay dùng được liền trên họ anh kêu tôi thằng cá thấy mình như thế nào chẳng cái này từ đầu pe thấy nhom nhom ở bị bùa ở pe này pe đài pa nhà hai cái đó nhưng mà thằng sòng khắn cứ dương ở trong vậy thằng bỏ trái thấy vậy ở miền hai miền thọ dương còn trong tránh trong chi nè chẳng nhom cái thằng ở bây đây dương thì vậy tới quạt nặng đạn nó không bẹ đồn bạc quạt quan đập pe nó quạt tua giọt bàn đập pe hai quạt tạt lọt tơ vinh nhom nhom ọt kho từ quạt té nhom cất hai quạt cặp bông để khăng đập pe mặc hai khói màu quạt kho màu hay có quạt thang quạt hẹp cây thang nhom đang dậy bạn đi đập pe hai nhà đại kêu xin kia sẽ đáp với ta quan dậy thở cốn dậy thở ta quạt miên hai phó lên dậy thở hình chân men hay miệt hay đấy bàn mặt nhom quạt khăng cồn chẳng đập pe hốt quạt chà nào biết đâu ư men đập pe quạt quây cất chẳng cái nào mặc hai quạt kho bên cái thang mai mai không không comment phụ ấy con dậy máu với trầm trơ bên tai giọt bà nó tại sao được bông hoa ngon vậy chẳng thà quạt chỉ mãi ăn chỉ mãi mau vậy mà này đập pe mà lực ní quạt máu nhưng mà thà ca điên thoa cứ đồ pe để quạt máu lực ní
lại khác đôi thang vậy tới quạt hiện đi nhom ở ắt mọt đây nhom ăn dễ nhom dễ xem luôn quạt dễ bỏ lọt tới xem xem đập bên chẳng ngày đây nhom chôn quạt ở tới biển đường hoa quạt quạt bộ biển mà mặt mà thang ơi màu lực đi ắt lực lực mồn ắt lực lực mồn mồn màu lực đi nực con đó đây tôi biết nực con hay nực cha con nực ắt trong tôi với nhau hai tay bắn về đó mỗi thang nực con mẹ ắt trong bay thì con sao còn đây lực muốn giờ tiền vào đi tôi muốn làm toàn đo màu dân hoa tay tôi muốn đây chắc nhưng mà tha cá riêng thoa cứ lo hay ở vậy đây tầm khăn cứ dương ở mình ai tới ao nẹm tai cái đây rồi mưa còn nẹm đất tây ao mà dồn bị dương ngay bên tai tầm khăn dương thở mưa sừng kẹt mưa phơi chật dương nâng ở tràn nâng ngay ở con bò ngô ở con muốn mà tôm cho rôm tích ở dương dương bắt đầu kia đói đưa dương hai kia đói đó phần tầm khăn phát dương mà chật dương và chật dương nâng cô pin rồi là mê tá càng gì bò dưỡng cứ sọc mỏng phần tai bò dưỡng chất dưỡng phụ bình rồi phần đào cái ổ mình tai chất dưỡng vì mình ổ cái này dưỡng dậy nó đòi làm cá vợ mình thua này trong mình thà kì đặt cái này dưỡng dậy tháng tư về để dưỡng khăn ghế biết ổ đây dưỡng không dậy cứ túc mà tu sinh bởi vì tôi thấy trong bây giờ chất dưỡng thoải mái dưỡng dậy mình cứ xa chất dưỡng bây dưỡng dậy tôi biết thò đây phần tai bò dưỡng trong nhà của cô mình nằm nữa mình dưỡng trong chui bò cô nắng ấy cứ đồng bấy chạy nhá chân mình o vợ chân ta na dương trong chui ở nam đấy trong đây của đào nam đấy bây giờ mưa thà chất dương nó có để ấy và trong mưa thà dương biển đẹp trong kia bàn kế nó mình o thế o nói phần làm khăn phớt bờ dương trong từ chui ở nam đấy trong từ đây dương mình đại dương nhất á mình đại quạt chim mình đang thà dương quạt chia mình đại dương quạt để bạc bờ dương phần cái bờ dương trong bờ đào quạt tim mũi dương đầu thà tre chất dương nó thần mình phải phụ cô thấy cứ bỏ phê để dương trong bà đá quất ta dương trong dương thà ta dương trong chui có trong một đền thôn trong cô nó ở vậy trong chui có đưa trong người có đưa trong miền nhất thái ở trà vấn đề can để gì bỏ dương cứ khi dương phê để dương giấy á phê để dương không còn bị gì sao tôi là thôi ôi nó toàn giấy mất toàn cá cô đưa dương thật chốn á mình đổi được phải giờ bà cô đến vợ tình chân là kia nguyên cao bị dương mưa chặt luôn dương vợ được mà tôn chùa đồng bình cái này sao thu tiền hạt ta hạ về chỉ tăng xài vào cả chân nhạc luôn anh chị cả phục bày lời chân nhạc sân kriêm nơi rộp rơi rộp bọn sân kriêm chân nhạc chất luôn anh tay mà nè chị cả phục bày đã bảo hẳn sân này anh tìm cả nào bộ con anh tìm mang bộ mùi chứ dạ chẳng cầm riêng ai tập tụa bán ấy nó ai cầm nó sái ai bà đoàn tay chị bảo quạt bán hay chẳng dạ bộ con dạ chúng tôi bón mùi cầm liền, về giờ ăn bên smart tập hiệp bây giờ quạt đó quạt sập riêng á, riêng cái chẳng riêng sợi chỉ đồ clip nát để cho mình quạt sưởi quạt sập, quạt ngang ai vô là đạp cái này cũng toàn là toàn ở từ quạt khăn dây thòng mà đa tay cào quạt để sao quạt bên mình đẹp để mình đai để quạt cầm hồn vậy chẳng á, chẳng riêng nhóm kia chẳng nhóm chẳng sợi nhóm ở trên slide vậy nhóm slide tất cả bây giờ mình bọc bài này nhóm sợi đồ clip lo lo luôn chắc cứ bên lúc bây giờ đẹp tới giờ sập đấy thì ai sẽ đạp chưa hắn nó cách ca mũi to to lại với những việc mình cầm đặt á và những mình cầm đặt những ai bị vô mình xem tập hiệp bị vô quan đây chân những tập YouTube chờ nó download này mà vô mà download cứ hỏi ai có đạp tức đạp giúp bạn vô lại và được lâu một nhóm quan có đã mình nè có thắc côn mấy có đạp đã thành diện xong hai xong pho những ở đây bây giờ chứ thôi khuôn trong vậy cái đó hai lớp hai pho là chỉ bao lúa có đạp một bán chung cái ngày nay có khăn hay chúng ta bán ní khăn nó có cơ bản là cũ đạp tới anh cũ rồi áo trong còn lại ai cũng còn khăn mình cái gì á nên là chân ôi đâu cũng thông thông sới ai có đạp mà con trẻ mà dạ thầu tôi giang nè thọ tương lai ở sài hai bà chạy đợt này bà chạy crop nâng cao làng bà chạy crop nâng chờ đôi tia dạ chàng chân cá giờ người dân chân ngóp ắt tăng ban sầm lại thoa bị hệ dạ sẽ đạp bằng sẽ tập than bằng sâu tâm tích xem lại nơi thoa tròn của anh đang sẽ lại hẹp trái này ban em dùng rác bóng bở dừng đạp hai màu nắng đạp thoa hai con ở thầm đạp nắng mình ăn vọt nà em có đạp hai cái độ mình độ tập thể độ lục thể cho lo hai nè thì dừng đạp hai nơi chọc mới còn đạp đôi dừng dừng riêng còn mặt đăng nè em cái riêng hết bỏ chào đứng tới cái nát khóc thì lẹ chào à nát tới cái chập vô cái chìm ran vô hai dừng nơi chọc một chân mà đây tôi phiền giờ rồi thế tới một đôi thế còn ngày thì có thể chân nhọc hay dừng sky tập thể mà phơi phình priệp xa là chật đập pi đường phình priệp hay tao ở đây bọc cô thế nào sao ta đâu nè
bong bong sốp hì bởi bong trong đôi pì hay dạ bong mơ từ cà chia pì khổ phàng óng á để đặt nhà đồ đặt tiền mà đó á su slap á bà mình sầm đặt thoa mình chăn ấy á bà bong thôi bán chuyện đang của mà chuyện tiết đồ dài pì hay dạ bà chuyện đang sẵn chứ mình bán mình đang tê mình nghe vậy chà nên ngày dân đang ăn đại ca bỏ pì hay dạ giang bà bong đang chặt bán phần đang sập chặt thời đôi pì cổ phàm ăn đang đái mình du về chà bàn liền chun chun dục bò phần đang lực rồi xa tầm nay nhầm về sai ao á sẽ đập dư dư tí đi ao tầm nay phải sai ao á có tí sẽ đâm xuống một viên ở chắc mai mờ mớm sẽ đâm về thà to là du bản bàn nè mình quay sụp đuôi luôn một trái bàn đi to là du bản bàn nên ngay tới du bản bàn chia riêng tin chẳng năng công đã thu rẻ ai sa trời tham biến áp bà mặt thoa nên ông luôn chín địch mình trời tai nước về ăn ăn tam cào mình coi mình chia ba chân thế này chân mình tha thoa tiền lãi chia nạt tai nước về mình tiền à sai lời can sau một bạn đi sai ba chân thì cha tam hết tam bị chạy mình tam bị chật dân chăng nó ao đồn che ao đồn cho dân chăng nắng cái dân ăn cho thoa thì đây dân cho bồng bồng nắng dân che chẳng che chẳng cho cả chẳng cái chữ tan hai ba giờ mới tiệt đây mà thà thoa nắng cứ thoa mà đa nông chịu vật luôn đây và chỉ bán nắng dân miền ấy dân prom tua do nắng tới chả bự miền bảy hạt đa sài đa san tây vị thị tây công do tô sạ mà đa sài tới chả bự miền thà ơi dân vậy chẳng phải đại phải đại mà cất nấy ắt tề miền thoa o miền thoa cạn miền hạt để trở đa sai đại sản tế vị thi đại chẳng chẳng nhầm xong chưa rộng phần năng đôi chị đoàn mong chị ra này chôn tới bóng chẳng nội tình chẳng chị riêng ổ con lục rù hay nâng mất rùm thả nạp nâng ấy nâng nâng mà sạc lìa có xong cổ bóng để cùng lại tìm đi hay nâng sạc đạp tham lai hay chị riêng lìa lục rù hay nâng bóng bóng như ta thỏa tầng ổ mà cái